Langa ia le va au manu. Ai whaafao le va au mala. A wa tō itua a polima. Wa tino le soifua. Wa mawai atu le atu waba ma le atu vasa. Tātou whetapa i le lange mama ma le soifua maua. I le amatanga o le tātou pokalame le nei a fiafi. Wa mapua i nei whalamatu. Wa etia i tonga mawhana. Wa tau le soifua sa liu liu. Ma le uta sa ili. A wonga tasi le futia ma le umele. Wala lango whaatasi le alofa o le atua mo o tātou manao. Wa afua ai o na tua lunga le aso. Malo afua malo wa maua le alofa o le atua. Le aso salo na tolu o perila lua sipun ma le tasi lua afe lua fa. Talo fa lava. Le maota sa movi ingo le atua mana unanga masani. Tu sa watu bid wili sini au setalia. Ma alua male kofa mo walu te si male o iwa fa te si male tolu. Le ata noa le tele sa Crichton male au unanga lo tautua inai. Si o tatou tofi o Samoa. Te mai moa mai ai talo meo tupu le atupu tautupu mai Samoa. Saunoanga mai le afionga le taitai sili. Taitai le vaenga wha upwhai e puipuia i ata wa tangata Samoa. Sunga i atu ila epa fatia lofa awe luana i oti ai ono Dr. Sailele maliere ngaoi. Talenga ia mo talo ma le fa ala wilo ar company telefonia le TTSR. Ia o nanga fa mani anga mo mamado le atunu. Si me atunu masi. Me o tai mawai le ata mai le hero po kalame. Le afionga le li fai pulo le itu malo fa le ata numero tolu. To fa le ala le pule remodi ayafi. Asa so ifua masa fa ilonga ino le mamalo le atunu i fa i ungo masina taitasi. A ovi ingo le atua soifua i pe ona langi ina li telo au fai pese. Mai Samoa New Zealand ma au se talia. Fa feilo i atua i au na tofi le atua i so se fata tapua ai. Mi se fo i le fionga i a mpatele pa io le tu ai ngasa o malava e meise le mawalunga le kalesia katoliko. Fa fianga inga le mawata Samoa vi ingo le atua lau sunga Raven e sa. Viena le anama le fale tua i a upulasi. Presidente o le kalesia metotisi. Mese fo ile presidente o le auso fe alofani le nofo a sea. Ia mese fo ia susunga i tausi mitanga luenga mane mawalunga o le kalesia metotisi. Sunga il toe ina taitai o le kalesia metotisi sa moa sofatasi. Revensione tau leota. Pasta visita felavai. Reven sione tau leota male mawalunga le kalesia metisi sa moa so fatasi. Fatalo fataitai fono le kalesia e fakasa male faletua. No fuato ina sunga i fafeanga inga male mawalunga le kalesia e fakasa. Sunga le toi ina le kalesia la mo sato e fuata ina. Revente le tausanga male faletua ya matau aina pino no tausanga. Malo so i fua manuia i au aunam faletua le kalesia AOG le tupalangi ma Samoa. Mai sere mawalunga le kalesia AOG. Fatalo fatu lau sunga pasta visita felava i a mosa. Ma le faletua ia vai tama sohalii. Senior pasta tauloli ma le faletua ia Arieta. Pasta sanga le tuila epa ma le faletua ia fai upu. Pasta faatili matulino si a moa ma le faletua. Pasta ia feta sekali ma le faletua ia Susana. Raven awatama to faiono ma le faletua ia Katenari. Pasta tu au pepe misa ma le faletua ia Siliana. Fatalo fali e kalesia sofitu le tu palangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma le faletua ia Faavai. Pasta ainu umoli angavi isawa inaya ma le faletua ia Saipetio le kalesia Emanuelu. Kalesia le aupa ia waso ngatai mori maua iova e kalesia so faatasi kanana fo. O a uma e kalesia o ala atua le tapua inga Samoa ile atua. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i whaamalo le tautua i le atua. Whaatalo whalisau whaingata mama tina malo lo manu malo. Raven tavi taloma malifaritua i a tailua Roma. Raven savailoto malifaritua i a Peri Seloto. Raven muli anga telesoti malifaritua i a Potofou. Tina malo lo manu malo i a Pevi tautua mawasea sofau mui lo wataya o muli pola. Fale o manu savainaya Julia Moli. Malo lava le soifua maua, leo sina si o tātou watunuu, malo le tapuai, malo le tatalo, wha malo fo ile ono sai. Wha talo wha ie o mafatia pia inga se ngase o le tino,
tau mia i le falaefu ma le a pulpulusia o tō whanga, lango maluina i le atua o tōta o tonga tinga. Whaatalofa i se tātou atunu upele o Samoa lo i ainga uo mai e masani, ila ua fionga le ao mamalu o so tātou malo whaapelipele o Samoa, ila nā fionga le tuia ana tui male ali whano vale toa so ala uvi le lua, malo masiofo. Talofa fo i pa i o ainga matama, leu so ngā pule mtu mua i tu au mala taua inga le tai ma le wa awhonoti, sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu na sailua, le a fio wha atui to whare ula lau na matasi, ma upu ia te ole motsa. O oe ma le tūla whono i la ua fio ngari sa ole o tasua tele tūwhele, ma le whare tua ia sua Vivian Pifem tūwhele. Whaatalo whaile nganga whaaloalo le a fio ngari tai sili, tai o le vaenga wha whai e pui ia tau tangata Samoa. Lau susunga tuila epa Dr. Sailele malia le ngoi ma le whalitua mai se o tupu mai o le vaenga wha whai e pui ia tau tangata Samoa. Mori wha malo ma le wha aftai le HRPP supporters, lango malo si po kalame le maot Samoa vi ingo le atua. Lau a fionga le professor le tamau a inga al fo mai foi. Le professor le tō whamanino ia al fo mai foi o le tamau a inga. Dr. Afualo luanga lau wha mo e tau loa manu mutsa lele tui tola waa ma le whalitua e meise o tupu mai o le tau tua Samoa. Professor lango le soifua malu loina Dr. le ausa to le fua tupa i Samau. Take nā seri ma le whalitua malo le tau tua tunuu. Tato sponsor malo si mai Hawaii le afionga ia lilo fotua manu. Ma le wharitua ia Baby Britain ma le nofua alo malo le soifua maua. Voi Nicola Wofo ma le wharitua ia Moli ma le nofua alo mai sini au Setalia. Fionga ia le malu ma le wharitua ia whafangu le ala misa ma le nofua alo mai Melepone. Ia le atua i le ne yaso. Sunga i le usoali i ma le tapua inga. Lau susunga tuila e pawhai ai ma le wharitua ia maungamu. Se umanu matamua whaali a ma le tausi ia Sinta. Alofi po le patu uma Viena na nai faumuina o le ana le tupu fia ma le whalitua ia moanano. Ta alofa telesia se kolasi tika to'o, se uma alofa reti funga po a mailo soifua malo loina. Ailini tipa Roberti, Miti Edwards, aso vale whaalava au. Ao le matapula tio inu ese Paula Panks, le sina le avai, tuala Maria Blakelock, Pepe sitia epa ngalua fisau fo ito o ama tayo e se tatamala. Maria Akiau maluloto matangi vila wano to paita ala. Longo ipule peleti to e loa leifi. Ya me se fo e le fitalenga ya ngafo pula salwa tele moasma le tausia Susana. Maasili fiti fulisia inu e tele ili faso tau mamatau. Sunga ya Felice tautolo ma le falitua ya Maria ma le nofua halo. Lau fili aro na faingafa ma le falitua. Tapua i le whau ma le tausi ia pepa moe malo tani alu tito ma lua timu. Sunga ia to alima pope ma le nofua alo papa li i Paulo Ioane ma le tausi ia kenese. Fale tangoa i Farani Swan ma whiao taito. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Le musu ngā Uta Brown ma le tausi ia Tina. Pali i tele mo angutu tia punaolo tango ma le whalitua. Whanaea upo le vavawai i ma wha amalu. Tu au Pepe Josefa Setema makoleti, ma tautia sa ngala ape Luciaso Celestina su apentito, ma lo lava le soifua maua, mati malanga o ma, tawetia tafua sua maroini, fatialofa povi, fatialofa, ma le faletua ia se iuri fale ula fatialofa, King Solomona. Sione haitang, ma lo lava le soifua maua sione, se iuri ali ilango fina umoni, Fono i moana langa ia pele sauma Stevie Upati, Ross Tuile Tufunga, V.T. Smith, Lome, Vaitovi Filemoni Malifaritua, Tiosa Faatonu Niumata, Mau Salafa, Heni Autanga Vaya, Atalina Patiole Stawa, Honusaitu Fanatu, Princess Langi Ayang, Critel Matangi, Jacinta Vitaliano. Toe tu simati fuala au manao Selina Aling na hiyo. Ma lola vale soifua manuia ia te o tau tina na iti ma tina whaonolo. Ia pe na tau woni lotu pe haile ne ia sopa i o le ali. Tō suru ngau ngā tau mati eli ve ma wha aumu.
na mulau ulu e sera liu fau ma tiu malu malaya sa i pele kome ma ano fale tuala tau umalelua ale si o mulipola tupa yo le vaililingi mau moa nanu ma le tausi a Marina tau finga maono ma Diane tangaloa ta se sa matai a ma Miriama falana i pupu pani pasa fa apoi ma fa afu Yosia ma Jenny Savila mulipola mose ulai ma Maria meni kuba ma Anita Siliva le wi ma Peter Salue fale oli o tu mua vili anau a matafafai a Vito Yosefo ma le faletua fa na ia tia savalinga ma le faletua sunga ya vaya ma Janet Langshu moto sanga le toitu ma Anastasia le vave ma Veronica Bale Smith tau fa iula me kingi le au pepe tupuola perenise anau ma le faletua tangaloa tau alofania ma le faletua tui fasina na unu na le vao tele wepi masita pitone po a mailo soifua matua fatili tamausu patolo matalena sia mo pe lua marosita ulungia vai luanga se upule mai se ni umalikau me valo ia pasui male tausi ba lai Felice Yohane male ai ngali ia me se talainga ia le fau ba tu uanga se ata le pen male fale tua ia Lisa Solema le susunga ia Thailand ma Taylor Faalua ma le faletua ia litasi a watua Julia Fadai se milona maunga ala pama sione baina lepa Chelsea Gay Guka Tifa Fatialofa mainu woti ma lo lava le soifua manuia mese le tapua inga le kalesia Katoliko Samoe Ruti Hio lau fetalainga le falefitu lio voli tufunga ma le tausi ia natia liuliunga tale to fai le taulangi Ropeti Stewart tole afoa Maise le fetalainga ia onofia manaia, ana uma manaia, male afionga ia Sula Daisy, male nofua halo, falitua ia Elisabeta ite tamausu, ma alo taitele molene iaso, iona fuafuanga, pe iona fianga iai, ma alo so ifua manuia ila ofionga le sao tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki, male falitua ia Beka Baka tonga tuki, lau fetalainga le atinganga i ono so li tamali i timani sa mau le tausi ma le ainga li ma lo lava le soifua manuia i le nei fo i tu lao le fiafi le aspa i o le atua manuia fo i wha sausaunga o le nei aso le mafuta mai o matau apio fōlinga mai se lungo le YouTube ma lo wha tai le mafuta mai tatou o le vi inga o le atua tātou te whelosipi whaatasi ai le nei tū lao le fiafi tātou toi whaafo i le whaatai le vi inga o le whaamanu i le atua ona olo nanga le le nei aso.
Tolu asfulu ma le lua minute o Natale o le itu lai fai sini au se tālia. Le vi inga o le atua tāpena ina le au fai pese mai le ola toi fuata ina i Samoa pe o nao tau sila sila ma mai moa mai ai. Ia, whaatai fo i tātou insinia mo le vi inga mātango fio le atua tātou toi wha fo i atua i le vi inga ia te ia ona o le nei tū la o le afiafi o tātou audia ma le fiafia. Ia tari tonu fo i le nei aso ia ua tau osa fo i le whaanumanga, whaalianganga pei ona whianga i le mamado so tātou watunuu ma le whisanga inga ma le atua i le nei aso ia i so se whata tapuai whaalo fonga fo i ma whaalongolongo ia a o launga ina le awhionga pa ia le atua ia vi ia lava le atua whaatai fo i au na le atua na awala mai ai le whaasoa i le nei aso ia whafangaina pea i le soifua whaaleanganga ia whaatupu tele ina le soifua whaatuatua mo le atua malana tala i le lei whaamanuia tele le atua ia tau sunga i whawhiangainga Meisi o tau susunga i whailaunga o le tala le lei tusa ma le upu fola le nei tae ao ma le nei aso ia le tua fo i le tātou wavanoa le asi atu pea ia te i lātou malava o e o loo mawhatia pea i ngase o le tino i le tau mia i le whalaefu ma le apurpurusia o tau whanga i totonu so se maota ngase o mafuta mai ai le mamano le atunuu ia me se fo i totonu o maota malawa o loo tausi ai le soifua ngase o le totele ia ai mai se lava le soifua matua o matua wo ova ma le taifitu se fulu tausanga ia me se fo inisi o matua i totonu o maota o loo tausi ai le soifua matua o le mamano le atunuu tauia ina ianga le leile atua ia te o tau tamati na uso o tuangane mai se onai whanau pele lango maluina o tau ngati ngā iona awa lofa mauna awa ngalilei vave mai se taimi mai ele malosi e ala i tonga fitinga ali i matama i tausi soifua ia mai se o loo whianga iai ma ne mamalu so tātou watu no wha manuia tele le atua mo o tau uma pese lea wa tāpena ina li tātou insinia ia Michael momoli atuai o mātou alo whaanga vea ia fo i musika o le nei ala ata se whaafia loto mo o tau eve ese ai nisi ti ngā ma mawhatianga o le tino o loo whianga iai pea ia sa uma.
Tuesu mal fame no te o na tale o le tūlai lima I sini au se tālia. Ia tale I tūlai lima o tātou pokalame māsani ma le fionga tai sili. Le tai o le vaenga whaapawhai e pui puia I a tau o tangata Samoa. Ai malo lava le mafuta mai nisi o le tātou au a inga to a mafuta mai lungo le tātou YouTube. Ia mese fo ili whalitua I a Filomena Muripola. Mafuta mai ni tūla o le fiafi. Ia le nganga whaaloalo e whaafeiloa I atu I lau fionga le tapa au whaasina tole a foa. Fionga le tui a ana tui malele I whano. A lau fionga le tui a ana ave au malang. Ia a o le tama whaasausau a le itu malo. O le na tui na atu ia o le tonu mai pea. I whaululunga o le ainga malo si vai ane fo I lau fitalainga la ulo o le tau lau niu. Ia a o le prestene o le ekalesia katoliko Samoa I Mutihio. Ia malo lava le soifua maua le nei tūla o le afiafi tole a foa. Malo for soifua malange ma le fui tūla ain u. Mo fui nau whatalo whatu al fio le nganga pa ia. Le nei tūla wa for tatu maftanga. Pai pea me se foi tatu maftanga ma le fionga le sili a takta tulepa. Sai lele malia le ngaoi. Le foi wa umona e fatu lima foi mai fatalo falo ia foi le paia la silasi o so tatu atinu ia malo lava soifua malo foi langi mai no ia tatu tau fai fa malo le lofa male anga le o le atua I le foi taimi to le foa ia le asone ia o le wa to tele lava ina fa fonga ka oko mai le mamalo le ta oto mai foi ma ta poi ta oto mai le mamalo so ta watunu ia wa uma foi ia tute ma fai vai masani ai ne aso le aso pa io le ali ia ia foi ni se kale se pe lua la to ta poi ngole fiafi malta ia a to le fo na winga la isi la oto ta pena mo ta poi ngale fiafi ia to telo isi ia le wa a fa fonga ta oto mai tapua ta oto mai tato po kalame nei tula ia pia le tula ngana masani ai I se mea fina le fapole nei tato ia wa masani lava ia tamam tina la to po kalame a o malo le fiafi ten fapene ia ti lol tato TV ia se I falongongo fo ia sa no mai le fionga le te silia Dr. Tulepa ia me se fo I le lato bo fapele la sunga ai u wa te lo lava Yo to ina molo matua fia lava pea whano no fai pea vai mea pea le awai pe o le tūlanga na ia le upule o le tauto oto e sili atu le whata oto ma le whata tia mai o le tauto oto la o le whata le tauto al whata tia atu ma le whata tia mai e le loa le teimi le ala tauto oto mpate le tali ia le ala ua pe tau I lei fola le ua mai mua male malo le tunu I le fui sang atu lo fionga le tausala ia por tamai tai foi mota pata tali foi temi tato so tai foi wa foi isi por la foi se tala por sanuanga mala fionga tato tai sili a takta tu epa ia o io le faut nga tangi so tato tunu lo fa pena lava ona a fia mamaro le tunu e fa no long ina o vai temi foi nei ai u le ngata foi le aspa ia ne le aso nei ale aso nei te tau le aso fa tonu e tato le nganga le ri e ui lava ia so uma tato vevela ai ma fa vevela ai faingo tato manatu e mese foi o te loa lai e soi mai Yesu tau vinga le fai nei te loa lava tato ri fa ola ngal paki le mampai mal ke mo kokolo tato vai vai malo si foi le ia satan a tal tonu lava ia fa pena lava le langolo tato soifuai e mana ole Yesu tato te finau mo le amio tonu ia tato finau mo le ala vo mana ia fatu nganga mo tato yo tato la tato te le finau fua a pena le ainu tato le finau se vi ingo se tia polo po se vi ingo se tangata tato te finau na ngale ta po ina nganga le li ia al faiva falta po inga tamama tina mato o le mele au pe ona tato fa pena tato fa la ai o tato manatu vai me umana fa pena ia nu ia chawa ia tanu no mafuta tamama tina matua o me fa pena e au lavana e fa lango le ngango le ri pora for tele mel pepesi mai foi o le fili ma tapo le me si foi fa ita mai matunang fa pena
e le ana vai mau lava ia saunanga Iesu li liu wali sia la fau ia e pinga tala mana malam nama tātou le whaawinganga li liu wali sia la fau le fe me Iesu anga i rumba e le whaapea whina le umawai me Iesu kau kaulo karinga e le o kau kaulo karinga e ngana li liu wa pea na min anga i rumba a whape po me le ku lea le ku kamakau anu ia sipa whapea ia halu lai ku a po me le ku lea li liu le ku lea halu lai ku le vingana saunanga Iesu ina ia tātou ongo kākou e oso le whariri e mana o le taua mana o le misa mafua e lola ina maula ngona la e po mai ana le lole le mater saunanga Iesu al meia a lave me le po le tu le lole Iesu e adu whapelo lo e adu whapelo na pa i adu whapelo i la alu i tātou a po mai i liu i alu i tātou ia a fiu ala po mai ia he halu a tātou ia le mela nai tau nui tātou tin a le mela le po mai e le lo whawinga ngai kalo la ia le o le sime o le maso al mele laso o la ko le foi le po ia ka viriviri le ai la o le po la ngai ke alu dunga o lo malo siana ia ma kwa ikua ia le po ia ka viriviri fa lima Wale au ngā kore mawal. Wale au ngā kore upusa sau te wina pa. Le yo tātou te taritano, whai ma tātou taritano, e mwhate tale whenga te te siri. Le tā au au matauria, o tō tele tātou, pō malisi tu, lili walisi tu, na wingan mawhawhau tātou, a tātou sa wali pō mai i. Ngai ko whone ma lili wal pito le, ele ai, ele liliu, e ki hanu le kūrea. A leo ke, o te atato le foe. O mana tua ia, lo watani i non tot. Lo watani i non toru la. O lo na ia tupu mai au la titi e tino lele, e kingo lele ia le ali. Wa avea fo i la le kupui fo wa malosi mamasa o wa malosi le tino tam. Ia, o au la, o ke fia la vai kafasi. Ia, o e kau aku le po a ke vai apulai ma kwai fa malo a kiri mai ko e kau aku le po ma kiri e nga fa malo pe fa po nga fa malo a ele ila ia o ko songa mai la va o le mea fo ile le ke wo si pungi la au ka fa la ko mas pungi la au vai de lo la ko ia le la le te mi vina te mai to mina tasha te mina fasi e lo tama fasi e o to ina ale mela te atai ole ata tu titi ma wanga sa nga Yesu o sa wana Yesu a po malisi tu le li walisi tu longo vinga pa malisi tu e ka nga alu lisi tu ale mela ia lo kama fo sa finale sa fai peli sa pusu ko inga de ia la le finga ko inga ia ke do la la bea ko e ku fo dinga le pinginga o ko inga pingia o ka mai le se mafuang magwale ia masi mafuang ala le makala o le amu fasia ke ne no pi si menga upset ko inga awai u me kia ole o le anga yo fasinga o ka mai ia vai edu raku va pe o nguku o mele o vai Pauan mea ngau vai, ia awangi ka, awangi i ngaulo o vai. Ole mea ke akai, anga o manga kua, inga sangwanga Yesu, anga kau mai o kambo e le kūrea, a whau lawe la, lea. Sa e se whani mawhau sa ia te auna temi, o lo whalo alonga lo ka mai kunga ke whasinga. I la umangatu whinale, o le awa la whinale, o ngā kere lo plamele apsetele, le awhinga le koinga. Ia ape wai e te aulonga. Ia arke muanga, marke mulmuri whangaro lang, wo o aise lima ia te au. Ono tu langala le pe le weta o fitu langala le whai atu le, li liwa li sia la whau. Ia pio, mana e wholi ngā mai wanu. Ale e whai mei ia a seu maa no wheneti whunga, mai Alaska. Ai ngu, o au la e kasi ale po moe loa i le koe ala. Lango winga la, winga la, o la tau o tolo matua di, ma wala ngangor po.
tau lama na sau fai le na mo lo le nga po le fa mai Yesu po mali situ ia halu le situ do minga o tia le fa tau matau do mo minga o ni po mai o ne mana o le tia le tau vi po mai o le liu le situ mai halu le situ ia vai e kwela ko po o le vai lo nga vai ko va ver sau si po ka mo e ro ia fa pena le me ai fa pe o le apo ma e tutu ko le mele ngona vea ia e pingi mai a o la titu le ai me nga ngai ka o ngasa ko lengi lo au vai okay do ai no va matonia na fasia o lo ko ina na fasia lo ko ina ona ai foi wo ni sitangata avenili potiselo tama ia vai le ve fa fonga le maru le tino a solo wa ngani sida e faila mo me fina leo ia aunga tama matene tu fatas du sela le ma fo to ina wa vea tala tangata fa mai tau ma me pe ma fo to ina ayo me le la wa we fina le das nana fa me to ina tau fina te no fa le tele fa la o nana ne fa se lo lo kama le se ma fuang au te lo tala inu ana fa pe la va fina le ele yele nga fa pe ne wo fo pu lo ko ina e mato le anga fa singo ala te o ma le foi o te o foni ni tu langa de tawai ai na wa nana avela o falo alo lo tama ia le o mato le to ma fu tama tuina o se falo lo sililea na o mana tuina na o vela o tama e pule ai tu nga fa si ia pe o me tau o me si tu le liu le si tu ai no ia per tu langa na o bato fa so a pena le tu sa fa me de tu langa au te lo le va ver te me le fiona te si ma lo ia ai te tono la to e mai se vi ingo le tua mai e tato insilia ia ai se to he tau so ta ia tu le tai sil ia o lo o ngase pea ia le fiona ile ata no te sa e le o lava lo na malosi e fa tau nu inaita to po kalame pe ona masaniai ia le o le a tau faisa o lava nga I o ile mota o le fionga tai sili ia pe mawatu wa fu fa tau no wina o na po kalame pe ona masaniai a o le vi inga le o le atua mo le atua ia lo faanga a o le ia mai le vi inga o le atua le e mo lava ona mo le atu fa tai te le lama ia te o tou ia ia nga le mai pe le tato wa fainga malanga ile neva yaso ia le atoe toi tolu aso ia ona tu ua fo i leo tatou watu nei ia e fai malanga atu mo le wha moe e momoli atu aila le wha aftai tele lava ia i le whaletua ia Filomena Muripola ia whapea fo i ona anga le lei mai le po na po na so na nafi i le lua se lau tāla so ani le whai ngamalanga wha aftai tele lava Filomena Muripola Whapea fo'i a le whaletua, o le fionga fo'i ana nai whau muina o le ana le tukufia ma le whaletua i a mo nanu. Anga le lei mai le lua se lau tāla, toi whau popo le la lua se lau tāla na mai mua ma wai leo le au wha ingai wha se lau tāla. Anga le lei mai ai le fionga i ana nai whau muina o le ana le tukufia ma le whaletua i a mo nanu. Pea fo'i li tina matua i a telesia se kolasi tika to'o manai o nalu. Anga le lei mai le lua se lau tāla. Pea foi mau salafa anga le mai le lua se lau tāla pea foi le apostolo anga le mai sili fa popo mai le 5 se lau tāla ma wai le o le au whainga tasi le afe 5 se lau tāla Reverend Upulasi e sau ma le whaletua ia Upulasi e tasi le afe tāla le afionga ia lilo fotu a madu ma le whaletua ia Baby Freston mai Hawaii anga le mai le 5 se lau ono se furu tāla whapea fo I mātua ia silia la o kene ma le whaletua ia le Lovi Burtis anga le mai I le lua se lau tāla Senior Pastor Tauloli ma le whaletua ia Arieta anga le mai le lua se lau tāla whaaftai me se fo I Alapa Masione mai o Brisbane anga le mai le lua se lau tāla ia ona ia tātou whaamomoli nā lea na maua mai le nei vai aso. Momoli atu ai le whaatai te le lava ia te o tau lo tau wanga le nei mai pia. Mei se o tau uma lava wa uma ona fufonga atu la tau maa au ma la tau milo sia.
tau wanga lelei mai fo'i masi i atu al Port Kalame le maot Samoa vi ingo le atua a wale wha moi moi au kilani New Zealand wha manuia tele le atua mo o tau uma o le pese lea wa tapena ina le tato insinia e mo moli atua i o mātou alofa anga mo o tau o malava o e nanga lelei mai lelei wha moi moi. Ona minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia le vi ingo le atua tapena ina le au fai pese le kalesia metotisi mai tanu ngamanono pe ona o tau sila ma mai moa mai ai ia ua toi soifua mai lo tātou wali ua toi soifua mai ai fo i mare au mala
I lo tau wanga lelei, ma lo tau walolofa whaafitai tele, i le mamalu o le atunu u oe na anga lelei mai nei whai ngā malanga. Ia, tanuai lea ua mafuta mai lea fionga le taitai sili i lunga o le tātou ala alaina, le anganga whaaloalo e whaafeiloa i la ua fionga le taitai o le vaenga whaupwhai e puipuia i a tau a tangata Samoa. Lau se sunga tui la epa a welua fatia lofa lupe soli ai na ioti ai ono Dr. Sailele malia le ngoi. Ma lo lava le soifua manuia i le neia sopa i o le alii. Ma lo fo i le tautua tunu. No toi fatalo fatule toi na fakta. Nga whaaloalo i whaafeiloa i la wafionga le taitai sili. Dr. Tuila Epa Sailele malia le ngoi. Po maua mai. Ia. Na kangi ke fongi ai. Ha? E o koe mo ke fongi ni na manawa. Whakakang. Te loe leo tali atu i na te foni whape ai se siro wa vidi atu. Oi oi nga pukarango. Nenga mata no whea koe e kawhile lenga. Ia iwa koe mo ke fongi an sai. Ia, maro lava le ono sai mai le maro sa tātou atunu se i tau mwhai atu pēr, tātou so ta inga nga i Samoa, le fionga taitai sili. Ia wal whaatau nuino lana Paul Kalame pe o na masani ai. Ia na pe fo na tau whaafonga mai. Ia e le o malo si lo tātou tu stala i le ata noa te sa. Ia wafo i tātou so ta inga masani tātou talo pēr mo le ata noa te sa. Ia toi foa i lo na malo si le nganga whaaloalo. Whaafeiloa i la wafionga le taitai sili. Fionga le taitai o le vaenga whaupwhai e puipuia i a tau tangata Samoa. Tālo whatu i la epa. Ia, atalo whatu fo i le. O i maulunga. O Samoa lo. A fonga mai i le tātou Polkalame. Tai. Wa ngase le tātou whai. Whamalulu atu la wafionga. Wale mawariaka. Ia a o na o leo ia e o le a whiro e ni tu la chaf. Manila. Ia. O le sa holne. Ia. O le toia sale nei o le. O le ne vai aso. Ia o le maranga toileta la taia o i. I New Zealand. Manila. I le tamoe fo i o le vaenga whaupwhai. E taua lau tātou o klamile nei. Manila. Al tau nei na o mawai se a telefoni mai e o kilani. Manila. Ele tu malo le sionga ia pa televilo. Se tasi wa lola le tautua. Ia o ia le mātou lua i whaise au. Ia le mātou fo i Parish, i Sipsena. Manila. Ten tonu whatu a matamata i le mātou whalsa. I le whanua leo lo iai. E le late 5 eka. O le whatsuia inga whanua ma le company voi le a Kelfoni.
lato fale hardware le sa leufi. E la si tama mea pese awala vo le fala umi. E a marlima sfugi ata le tele. Ole ele kale si katoliko. E tua oia ala tele. Leva tu al falsa katoliko e tau fosi. Ma diela. Asta ma imera lea. E a on fa di utupe. E tu sa lea le tau ma le tau le la tele. Lima e ka lea i siusanga. Na fai ele al vapsui aima. Ele taimi o katina le pio. Ia le la tu al mato falsa. Ma diela. Falsa tele a na fautu aina katina le. Ia mato le sanga foi le afisa lau I vaiva. Ole a te on yaso no ole I le millennium of fau. E on tal no maile o katinare. E fai se mato mea fa manatuai ia le millennium of fau. A ole ala me a wisto le o vilo. Al teni foi la leo. O alu mo meo tawanga pese fo ia ale turisi. Ele la sa tele si el mato o fetas. Bo tawanga la. Maua e mato ia ipu. O te mantua po le iwa tasi eran fai ai le afi sulawi tasi. Iva lua, le fai ai le uluai vai aso te wila. Ai tala le poles fai unga vai aso moa au kuso. Te tala ila ia le vai aso le na turisi. Vai aso o te wila. On le nganga foi le fatu tele tangata asia si mai. Ole o tu te mila o tau lenta ngata si mai fafo. Ma diela. Ele la iona o faia le vai a solea. Il te mila fatua o minister tu resi. Ia faia lota o vara pesi. Ia te mila la le fai sa wai sto indo. O vilo sa tele ina fa malos au mai ele matou o foi pese e matou voi la pese le calisi cattolico temina o pese pito pa urua le la lani ato o le makua pa urua ele maua o foi pese ale e fakasa male e am pese foi lotua kalesia metutisi ya mete pol mamona Maliela. ya o lela pikuri e pensa pa uruale e kalesia católico e pela to va tesela na matai ona lifi lunga le quality le malio pesi. Ma diela. Ia e lua la ia au lotu le matou. O i matanga renga po le pulenga. E tau le whatai. E ngai ua ngai. Wa sini makou a kurua le sa. E mai a ele se matou. Se matou tanga renga. Al temtona na vilo. Ja, e lana lo mai ona le lama. Fala wi lo foi el mato lotu le tu malo. Le fion le fai pule ve mai la taluale le mai voi le covid. E le to le ya. Ma diela. Salo to te lo tata matua. Na mai il covid ma fiotti.
o isiala fiola ia mafaiua ena afia o COVID. Ia, ole kasilale na maliu. Ia, ole so varai. Varai, ole so tona. Na te wai poi se tasi ta mali I lau I loa. O telefoni tanga luenga o malo sa au nai. Le fionga le fui mono feleti tu poa. Mali na. E maliu foi o matua. Stangata lau I loa. I nene o whamasinonga. Mariera. Ia. E sa I lalo la vainga. I tau sangana o lefi pisalo I vatas. O puleaila le fionga ia matai a Lenzo McGrath. I le whala po tonga le o tangata sesi mai mo mai Samoa. Ia. Sa au vai a foi mata au putau turisi. I la fepsilau fiputas. A fepsilau fiputas ia au pule lua I le tanga luenga o atinaki. Tenula na tau vai tato. I le whaaringa ata whaalau I loa. Sa whai I Singapore ale pata. Ale sosi na tangata whai malanga I Pasifika po le Pacific Air Travel Association. Na vela tato wate le teimila na o sui fatu sili la fepsila fitas. Tanga luenga lati na o ursini la stoina le o Hans Kruse. Mulmuliane no tuwale na o se mai I le tanga luenga le tope. Tau tau wala sa mo temina la fepsila fitas. Na vela tato wata. E tau wā ma whaingata al tato tūlangi al Pasifika. A malo le tūlangi, e a le ipu le tūlangi. A malolo whailola e o le tau wanga ti ata ti whanga whalau loa. I le lalolangi o na malo i fo I le o le ata mai sa tunu. Kako kilingi nga uma le lalolangi ma Pasifika e tato wate kasi na ave e tau vai le fepsila fiputas. Ia a whaurula ia le liale o matai a Lenzo McGrath. Sa I lalo la wa ui la wai. Maliela. E masto ina la ingo ia Vito Meisake o Maliu ho. Ia, e sau le unga le tauwanga atana, o se aka mua nge kako awai, a sili I le tatou tūlangi, to sili le lalolangi ato. Ale ngō le ata o le best kept secret. O le me lilo, au sili o la tautaua, o la taua, o lo whaalilo lilo ma whaalafi pēa e Samoa. O le pesere la, o le ala me lilo la. O le tali, o Samoa. Le tunu o Samoa I le māneia. O na lo whanua, o na matawhanga, o na la au lanu lau awa. Ia e meise tangata matawhiawhia. Le sesi o matawhau. Matawhau no? E talitali e. Wale ko ian mea ngā kaimil ngai. O le tulanga na manu malo ai tātou. Ia. Ina ua uto
mo to fia la o la fin slo va tasi o se mai lo to avele le mta fa yo ile o va ingo tangata turisi te le lope man tu ni si o to sa yai pa ma au leanga na sa sai pa pa ile taula sa tali o le si pa ma ile tato e claro le wati le si pa ma sa pa tu i luma sa aki luma mo maskele luma fa le moles e le motia le na sa ia e tau fieta ngat kolosi mai le si tu ia mal pa ma na lo tu le tu tai o le falsa po cattolico mo pa ia na o na to fiala o le matas o zalo kalingi ese uma banga tola au loa po ile funga mai Mariela. ia ta wai samo o le tunu mo meo laula au ma funga o la au manongi ma mata ngo fie e ma nei el te fao o te mila la sa yela tamaleo o fui mono flex se tasio officer sinia la nga luenga ole asiasi le no uma sabo e fam etel no ko ingol mu ini talal vavau mai le afio anga tus fam mau ia manga e tato officer e fam ma ia matu ila lo tala fatosina i tangata i whawhoi o mai mata ia samo. Mariela. Ia, nā luele o tala voi e maua ia mata whangai whiti tonga msamoa. E se sulu matongo e fia i foi le la e tonga whiti msamoa mai si atunu. E tawhi e foi mai tawhi. Ma mao la tom tawhanga. A o mela wa tautala tuu e longa le nu Samoa. Na Samoa ia. Ora na ale foi te mali sa fai. O já lo ai no fatal tala no. Te vai a suele ko vai a fui mo. E lo vai a suele ko vai a fui mo. Ale ta milo mai. Sa vai mo pol. Ma fatal no tanga tam fa mo mau. To ina. Ya o ia foi lá tu fatasi fam taranga ia isa tusi fa lauloa. Ma matalo na tatu fauai mo meo mataanga. Faltau mo trata me fa foi o mata ai. Ela ia o mia e tai mia ia Samoa. Mariela. Wa o le manui o ne meo turisi. O le accessi mai o le turisi. A cole rua vai aso. O fiaro rua ia Samoa mata tu mene. Ai vanga ka ko fal kalimalola ko kanga. Yo ai wale se tu pe tu pe o turi. Ya ma fa wili fa niu. Se o sol tatu maketi ma fa yoka. E ave ai ele potu fa tau tatu a siapo ave ya fo e tau i lunga la tu potu. Ya ina ua si liu fo tatu malo fa ngale e lei. E fa ngale i la lumala. Ale lanu ale malo. E fai ai la ale atunu. Ia, wati li ai o na mai tanga te whafo ma. Sa tau tatu la e le. A tu se ia male atole aute le tatu national flower. Male upu Samoa wai fo e le fiti. Ia.
o le tele ia o le tautua le fo te mata. E le tulanga le o le atina e no turisi. Maria da. Ai e foi ona winga fiu. I. E la le taimi. Wale isa nga luenga. Ona winga na fiu o lele. Ia. Saulo ia ta. E me lo se ma nei ala nga luenga le. Tauli le ma. I. O famtala upu fali upu. Ja. Vakiano e tala no e faulu o le palmene. Ma se ita tele faulu e atia. Ko e fe o maua. Kia wala lo fale kongu. I. Anu fale la ko kel fonga busken. O kel fonga lo faulu le. Antanga lo al palmo. O ia so amal no ina wala vel je fatumu o ka wa yo la ngole ka ka lava english le leila no le leila la ko se ia ile sa mo le ko alo con ella la sto le leia malau avo me alo na to malai to ma yo ai so le bela nga o ke le fili e lo ngai ngo ma di me lo le ciao e che ma sono io o lo fa qua ma io ne cosa allora ai un po' e sili e va longo le ngangu la au si su o le mela le nganu ma va e le nganu ai ma si o fai la ngos la ai che lei lo so fa e me na o halo of si o lola fai la e sau e ma cari la ko yo le o che il fongi lo ya fui sau lo ma lo ma ka kongwa le iwa e kura awa e ke kwaya kura fa nga lolo kwaya kuria yo o ke nga yo awa fo ke va ver e ka kongwa le iwa e tulo lo fes mai wale le o lo la so so ke le iwa ke el fongi mai le talo lo al palme la fo al palme ya le wa fa venga lo na tanga tele na u sum o ma ka we sa chef fa malo le lo fa okay o foi lo pelo ele se pelo el bela I love to see okay lo ngai mo lo kan okay le di sidi e lo ngai mo ma me mo ya no que le sidi e bueno, es que le can acá, o su hijo a Macay. Mo irene. O que lo, pero la, en el que o cualo en o cual. A o su hijo a Macay. Mo irene. Ya, ahora sí me. Walo ka sama o que le coe vaya. Ala que lo, pero. Esa ahora cara. Ja, wala no ta wal mele. Tele atangat au ngale tu. Ma dia da. Ya yang yo la ku fale ko. Ele kala risko inga. Ma fai le si fo i kamikiki. Ora makwa balea. Ai sauro le le ko inga le. Vai. Sole ngo walo nge asiri le kako papori. Ala la waya. Ko afa nga wale pu kele ka kwai. Ai mule ala ka mai ka.
Akale. I. Ya skama. Mai lon ko inga. I. Skama. O le hika ia tangata. I. Ai le ia tangata vale lo launga. I. Upurunga e sirka ua. Ele ia se tangata vale lo launga. Lona wino kanka uma po le ala vel fale koko. E iai fo ilo launga mai le atua. Ma liera. Ia, ole avo sa o waila ele avo ele aso skoina. I, kado fai a Sam sta tonu lo taimi. I. Ia, mea ia o tau foi o te awai. Wala valo awai. E tau atuai. Ia te ia ilo na nganga. O ke lo aile ia lulunga o le ae maka mai. Ele ngalo ya te au lana tau tua i tato mago. Ma liera. Ia, ala o kalanga o me kupu. Malo ne. E avo e teu ia te urua le upu au ngale. I. Ele eise tanga te vale malolaunga. Mo ne. Sa kako kalanga vo i mai aso le la. I. Koe kawa lo mawa faulu. Muri sa kawa o e sa upu. I. Ola walunga le ima mawa. Ola wa New Zealand e kawa nge ele siko inga sole ma ngai yo. Ole senga lele fo magifo. I. Te te alwe shake yo ngifo. I. O walu shake yo ngifo. Ole senga o foi lá el que nele so sonhou senga. Lo cual mo foi o copile fa senga el que. I. O mo folo ano kalianga kwai kwa ave mele po senga. Fa manga kele lo nguku. I. Sa manga kele lo nguku lo ki yo ngifo. I. O akale. Paka e loa kalango e nganga al mako ko amerkalali o ka e ko kelo mo sa mo mai ile le anga o kifo ai le la o lo que kilo que o kifo ele o ma o kifo la le fa le la lo o ma lo lo I. Kango lo lava a mai menga piece of paste. Fa pi el falia. Ko di pi el falia ni folele. Maulo ni foia, ma malulo. I. Alula el fo mai la le ele mako i a foi que kilo ia. Yo ngi fo fa pi o walulo ia. Mai lolo el fo mai le. E kau ka se lo fale. Senhor que fa no fa fela. E o masinga e que ngo foi in isi. O mai le o la o masinga vili ngi fo. E vili ai ia o vai. Mai lole o mea ku ia ko vili e ni fo mo steel o mea ai lole e pe ia ele ni fo fapi ala e o masinga ma fo o lo inga lo que pare mia e o masinga o ngo fo yo I. o saulo sama walo ka sa wat ela le kala fo mai ko mai aka e ko ke o va ke ko ke le kaka
Pasifika a kom ke ko kele o ka Samoa ela le umale mele wa pala mo me o kam me vo ia le angole piengi fo o kala le no fatanga ole masani fa vale ia ke o ka ko e o fa ka mo me purumbu po ie malo ia e malo me ia furuengi fo ya e ki ngol mga avole me sia ka enga ngifo o lo le fa ka purumbu nga ko ele ko ki pengi ua mea le malo o mai le ka o roi ia ngifo e ka fa papa ma ia ko ia male avoi ia na fasi kingo ia fasi amo e pipi ia ngifo ma ola na kong fai ko nga fakaumo meu o purumu piko sili o vai ia purumu malo ia purumu feololo kaula purumu piko sili o vai purumu langa ngoko le kongo vai ni ia kamai kamai furu ole avo ole me furni e kavange uma mai ia purumu e kavange uma mai fapo ia fasi povi ma fasi ma fasi puanga ka o pesolo ko ia ma le yengi sia mai ia le ka ele o ngifo o le koke ia o sa lo vela por kalami ma fa kongu la fa au fai ko fanga we o fa ka purumu o ko fa ka purumu maloke ele anga mola ko ia vai le anga ka ma dia dava qua che le da ko ia la o rua wa o el palasi le ko wa ni ko ele a ko vai aso ngalo usau ai uma lole ia le peisi le pi ia o me e walo ka ko fal mai o ko va e ko peisi o le nga peisi le o le mela le o ko pu o me era o balete al peisi o lu ka fa pi balete le o le la o ka yongo masinga o masinga foi le o mau le o ngifo e ka umalo foi le o kangalia so ya moivio ya e ka malepe mai lo mga ngifo yo o fa e o lo foi ka avangele peixe que rufa pipi o mai le fa kilo mangela na ka yo ngifo lima se lo presenge ele papaya ko i ko le sengi fo fale ko e a ko bo i fo ya tu la lona mo rua vai ru kai fo wa lena mato va ia tu mai lunga temina to ta ma ile ta mai tai palmia ta to no ia sa ta to va ayo io no vai le ia ia se i male a ka pa o mai fa foi lo mo vi e me mia foi ngal lo mo kwa ia e me se ke du e fa wo roi ro me como ngai ngol makaferi lo mo vinga dai a me tanga como lo makaferi o lo al palmia tu le lo matai ia na o mea laua a mai dunga vai ka langa ave le vai nga dinga pu e leta ia ela le meta ua le ele
maliu esto ina leo o vilo o ia le sa fa malu se o mato fetesi e me se foi la o le mato nga luenga malefionga ia foi mono lo maftasi i le visitors bureau po le official e tumaoti trata si mai mo mai sa mato ye tono la le teimi o lo iai o lo faulu e faltua le fionga ia pali hunter Sonia ia amata ilole por clameia o le vai a solte wila a fuala e la malanga no walwai ma kolone vai felo tu sul tupe e le afexlo i vatasi ao minister tupe fontana minister o tupe city o kala kula o tau mai mo meu foa o se la po aia foa tu mai ai le ato le aute a tau mai lo la fine la tu mai aso ato o le afo yo le lato falinga fatto fatawai le hibiscus o le vaiaso festivities e fa autula la tu fa fianga e mo meo sairinga tamaitai au le lei el tangata la tau paula pe sino au le lei fiti matele na tupe e la foto tangata e tau la o sili tamaitai na la venga la o i foi la no tau vai tangata si fa li vale il tele la tupe e au sauloa o velol mita pul kapeneta o lea e iaile turisi e fato tele entrata e o mai fafo ia ele ngata la o trata se si mai mo mai a trata watangata a tura il masina e le vai a somomoa o kuso o no il vai a solea wana alftangi si mai o fale tel malo mo quale enkaka ta fa mai ele ngata la ele na wanga foi la to business le la no sa wai lo de lo le fatto al cabinet ora tu lo ele va a sumo mo coso e se fa linga fa per la complicato ya feki ya lo le fa linga mo fai la e mara karapu nga bakua tumu tangata ia mafari uma ya me uma fai nga me ai sa fai ya yumu o fautanga ai o kanga kai ai mamata tu ai fai ya o ka sanga lo luala na matai lo mato vanga pese lot te tala la sa tonu a voi le da su mo kuso le a foi samia e fakasa ia le vai aso le al tala le ia amata ona una iolola e o tovana pesi ai fatula la sai po e fai tovana pesi e kale CSS o tovana bo mo la so fa o pesi na wa to
sa le tolima le e whakasa. Ko iwa le afo i le o i le ko lima le ia metutisi iwa sa iai ia na monga sa i foi la sufitu. Ia e lua la katoliko. O le mato o foi pesi. Na ola fletua le o tia. Sa la tia. O le makua professor o meta musika. O ia foi la composinga ia le mato pese momola. Matola ma alesa. Ia, na tau vai. A o le tolo lo maina ia tongi. Mkwale lo kaka poisi. Kwa mawa e fo ia o le pese alesa, katoliko alesa. Ai ga o mai lo le fala o we pala mai tua. Ia, tulanga sfutolu. O foi pese katoliko i alesa. Ia ka ku osolo i lunga mala o katoliko i susenga. Wa ko ma ko le ko. Ia. Tasilana me mtotia. Na matai. Ele tanga luenga le tete ia Sonia. Esa ia i fo ima. Ma tamala le tu foi mono. Ia so tu lo mai si fo i tom fainga. Ia el tato malo. El fiai ia fale le alto purification no. O fioanga. Ia tawi mo meu o tu spasi fo ile tu si aire sulu lima o fioanga i saporo mo so veki. Ma wa ele mama. Foi ele a singa toilets. Si ai toilets o le malo. Na mata mai na o le to fai na elo misi. Ela tu toilets. A mata mai vo ina o na a mata mele o to vanga fangotanga. E la ua malo si la fotulo le society. La ua ngota fatino la tau. Na mata foi mal mau ma tu mau. Lo mau ai le tau vanga bomona. Tu sa iva sul fotu le maulalo. O le wafu o le ama le mulnu. Lo wo i la lo taele o tau mai la lo. Lima sulu lima i le mele tau laiva. Auto vai le tusi foi le palmia. E lo watana te mau i la lo. I mea voi o tane tu mau. El tu mau la ma le mele o whangotanga. Na mata foi e tuis. Ma wha matua tu tua. Na matai foi ma tau vanga peselex. O le ngon fai ngoai. O le musika extravaganza. E le wha moe a matai i a pese. Ma wha matua tu role tua. E le lau tau avea. E tau vanga pese i e nei. Ia, a toa i male tore ranga ino le i tonga. Le voi lau wha matua tu. E le Ministry of Women la tu tau avea. Ai amata mea ia le vanga le altu wish. Fai e fo i male la tu. Au siva. On e fa vengo fia no e si vai lalo o le vai nga ale ofesa pa wasi me o tau ngalo ya la tolta ya la mai amtanga ia fe suisu yai fia popo fia popo so se fa fianga ia vale suia inga fia popo lo venga
a faini faafiafiaga suli megu ke ulavaraga kipi ese le faafiafiaga ele ua osofia matamata o i gakogo ai kipi ai e sili ai ona ona faigofia na le mataga e le vaai mai ua mamava kakalifia o le faleliʻigoigo e le makaga o faafiafiaga ia maunaʻi ai loa foʻi ma le matina e atinā ua le gata i le laga e naotoga ae faapena foʻi le gaosiga o le soaʻu popo foʻi le laʻu i teletania e fai ai ia mo meo o soaʻu foʻi e fale soaʻu manogi ia ma le soaʻu mai le ele talie ia ma le fetau ma le sa fetau o le tau o le soaʻu fetau i le sitaimi e 2.0 sene o i tālā Amerika le auna se tasi e le maualuga o le tau ia maoao ai foʻi le totoga o le vanila amata ai le totoga o le vanila te lea mea na fai e le tagaluega lea o le turisi ia ma faamatuu atu i faalapopotoga latou te faauauila e le taimi la lea sa ou iai ia mai ai masi tulafale lea e le talamalia isi Amerika e toʻalua la fainei le lafaleteni malo i se umu ua tusi mai nei o lea e faaululu i ai e mataia e 2 mantupu atunuu o le pasifika le tusi i ai mai Amerika la ua e ina e latupe ua i ai e fio mai e fatuusina la tamai faletali malo e nonofo ai seio ina fioti kali uma kua ia no uma ai kali aku Samoa filosofi loko inga ia kolu el valele mai Samoa olo ele office tours e o kola no mai le pule e fa tu lolto lua leo la ele tali tu ave melta la pule io no ma va lotos ano muso tali asa ono le e tau la mua matou ele pui ngo Samoa ile ono Samoa ole o se o lota ua penina o lo teu falilo lilo o le tilo i tangata o lua kangakala o le atili ai ono le to lilo le ia le avo le pesca psicote Samoa o le ki nga ko tulis o le ko papa we mo pa como musu o mai tulis ia lo ko lua nga cambia ku o sa wa trata si umu tulo ia sumu o ye si umu ia le yo la ia nella falta il malo o mai te bene ia o talalla malo tua asia voto ina e le pilamita telea nai mai loa no valua baba ia al maurunga e al pilamita ma e ora kulola e fatonu ina ia sasale wala lutua o pule melei
le ngoa le piramita lea. O le piramita pito sini atu lea o na tele le Pasifika atoa. Ua fau I lunga tatu tangata mau lunga I maa. E tupu e se manatu e leo I salo o I na nei tangata polisia o le I malanga e se atu masamo yo I Cook Islands o atu New Zealand. Ma kai ngola to o Maori. Ia. Oh, nai tala nai. Mado. Matai tato por karape. Mado sa no fatupu I lau whiunga te sili leo usi ar whaafonga le mamalu o ta mama tina matua le tato maftanga le nea fiafi. Le mea whina le lau whiunga o e tau a whaile whiunga I a pātele bilo. Ia le whiunga whea pātele ngau mafuta I a pātele I a matou I le muenga pasto tai. Ia a o le sunga na nana o mafuta I le whiunga le a pātele. Ia le ua tu ole malo le whiunga le pātele. Ia tau tōna le tau ilo sona no whanga le nangi. A o te fiatala nōna le whiunga te sili mane te lilo whamtalanga o le talaanga o le a whina le whiunga le ngaftasi a whima ono fereti tu pua. Ona e talu ai. Le yola ia whima. Ia. Se koe whakuala o kalapupu ale. Te ia lisa so il matou fono e pe mai pātele vilo. Na sawa na filo uso le pule ya pipi. E longa mai a e matu sa utupe manitonga. O le otio, le sito ino il matu ai. O ke nganga loa, na kola la oki. No fai ai. O le tuenga tofi le o tofi e ia. Ko ngā kofi kongwa le nga le nga fai elia e lana assistant. E nga wa aviola inga ila. Foi lele e alu lo ngā lue. E kere koe kanga o le suoko singa. La lautanga. Vea lausu. Aua kau koe o mai a kia. O lo ai. O au le o fai poi poi a Yesu. Maria la. Awa la le mele o ke ola. O le o wola nga o Yesu. E fai ngā lue ngā Yesu. Ai a fai ni fala vela veo. Me la auto. Auto fai. Aua me koe kala ia mai se me ia ke. Ai a waki foi. Mo sasa se si o kongo sa fua. Ko pe fai ale kale si ai. Ale saulanga o le olanga le matou te olai. Aua ne toi fala vela me mai ai. Ale mele na e tau au ina tuwa ina ngā lua ngā rau sau a e pupu I mea ai. Ia ma le taunu ua I lo le whiunga leli. E lei seisi e ola mo ia. E ola mo le atua. Maria da. Ia. E la ua wind up ai. Mano. Ia le la ele wind up ai. Si fai mai lo pamta. Ia pe o le wa sau noa I le tulanga fa ai wa le sau noa I le tulanga le ia pātele bilo. Longo ingo I le sau le no ftau pou no formativa ma no fusta I lo whiunga te siti. Alo inga le pau ale mea fa kongo Yesu. Ila ngā ua. Ngā alo ia malo of. Malo se vai. E kere alu ma se spea. E pa ngā mea ngā.
I. Ava kongo Yesu ia. O a me mawai o me ngai kia ri ngalunga. Ya me ngai kia ola. I. Ia piori. Le mena na no pesiri le vo tata no ya patele bil. Ya vai atu ya matou nei. E matuare mau wale no ftau po. Ya mesele no fustai. Ya mesele no fumativa. Per no fumativa le tata vai ele o atangia. Ya le faina le. Te talitonu sei fai. Ia venga la no exceso. Ma fai poi por cupe ele fai poi a Yesu. Eu vou a paqueria. E fica como vou ir vai lipa. Es faina la le wa o va de lo famtana. Ala na famtala tala le ya le fiona nga ftasi ya fui mono. Ona e telefo se maso tanga malineta ma. Tanwaila le temi le luafe se forma le lua temi fina le a luafe se furu fa solo ma lua suma lua a toaleta to lima se furta usanga le documentary fina le na fia poe e fa ali le aso le fa singa fu atato ia na te idea wa o mai le suenga mai o fina le ele tato te lo poli committee le ta manga ta pena penanga mo me le lima sultau sanga le Singapura e pu ela le ata le weta o foi tu langa ya foi mono e alu finga le a maita la tu u matunang fa pena o le la te no ia makapueka sa no na ye le on me le tupu longa mai lo au e vatu sa o finale sa o tu si finale e o le tali tonu lato sa moa lea e mawhai na whati noa mele mana o ai le maro o au la lea ia o le tangata na lea na sa wei e mele tusi o sunga ia lauri te milana o te le loa la o lauri mene mawhai na whailo wamatalanga nanga lewa maua tonu o le vanoa lau whiona te siri o te whamatala e lumo lea tunu un melea o no le te mi tonu alea le na tupo le melea ia tia na mata na ngal venga fa po video mo fengo vi ingo le to city na mata luafe mo le lua ina wo o mai le luafe se fudu o nala le na paso ta imelo te o no fa sal lau mo me vi ingo le tu lungo le YouTube ai so e fo o le na faia au te no foi Australia o le na su e melo a ma mai loa ia pa mai le na mia sa tusi e ta o tuai pe fie le tau ngal venga me uma lava ia. Al tangata la le whau tusi, o sunga ia lauri. Ioi. Au te le loa la po ia tai komiki o ta penanga o le nimas furtau sanga tutotasi o te le loa, au o ia la lea batu ele. Lea la na fio mai le fio ngaftasi. Ia te au. Ia masaulo whaso tai o au lea wo umana lautongia e le maro. O te puea ato le melea. Ia, o le ngalwenga la, o le puea mo le tu whātasia. A ngalwenga la fui mono, e sau e whina le whaitau talanga. Whaalangi, whaasamoa, pe le ne ta ue nei, o no ia e whina le. O le pine na lau whamatalanga whina le. O mai nei fui mono, maristanga talmaro, o mai i le ofisa loia le o tsotele. O le matu whitau i nai luma loia. E mai ai e te au mea lava o le e whai ai mo me puai ata, ma no fuanga mato te o iai, ma mea lava, o umana tongo ka mai flash drive inga le ngale kua i kongo le computer. Ia, mai lo mea ma te o e whātono, o la unga venga la, o le puenga o mea i alo whiong te siri, pu e so se mea lava i mea i tala angole, o le tato whina le 5 tau sanga tanutu to tasiri tato atunu. Ia, na mai no le aku kongo la computer. Awa e mele computer le Apple. Wa ulai whanganga le Apple ki le whanganga le PC. Le Apple la, e tu ulai kongo se melo whiong te sili. Store loa automatic. E whapea whina le poisi mea se longi kangoe. Ia, sa lone le whiong nga whitasi wha mai. Tole fua. O le whatu leo le kanga wenga. Ia whatia whaftai. Mai, lele sila iai. Au te le tu ai ati oi. Whatia wale lei, whaftai. Kiang lo leo whimono tu kongo o lau sistema la kumau ni Australia. Ia, ku uloi kongo laua lou te leo computer. A lewa mata uma. Ia na uma leo mata ia kang wale sko inga koe se. Mai,
e te le anu ma oe. Ango le whaku reo ngā renga. A te whaatari te mi. E te toe fo i mai ai. Tā ngā lue. Ia whatu lele ngaftasi. Ia whaftai tere lava. Lea whaina lea. E le se mo iai. A lea lau tāpena mai. A veno lea lau tusi o ia sunga ia lauri. Lau tusi lau o man tusi lei lava lau tusi i le ofesolo ia le fionga ia le soteli. Mongsendi. Wa umana na whaile tusi. Sendi ei ia auri tusi. Moni mai welo ia. Ave lau tusi langa o lewa longo mai. O au lewa mo inga ngā venga. Langa ne eisi si sa mo temina sa yenga ngā TV mangi me whaari lunga le YouTube. Ngā o le mauto sa mo vinga le tua. Ia mo umangei la le waru le o kāpenga. Ia tau whakau isi o mea fōu. Whai uma waia. Seki mo me ave ke la koe e pue. No vionga kaisiri. Wa ka fiu e whakari. Ale mele whaila whamtala. E whaalua ngā mafuta malauti. Na vili mua mai su e mai iau fia mafuta na ofisa. Ia, whaatu lo lei ai. Ia, la maaku lo ofisa. Maa o le masto ino whi mono lea wā. Tuan maro. Anga tasi. Ia, matu mato tata no tō tōlu ma le whionga whi mono malauti. O oe ato le fua le wā. Mawainga ngā venga lea. Ia o whaatu wale lei, whaftai. E ngano le alauri, o tanga te fie pu e vi ingo le tua, te le fie pu e mene. E wo whaia me umanei, o no lewa mana o mai, o te whaia ringa venga lea. Wa mai ane lan mato, to e vili mai whaile sunga alauri, o te ratu. E whaatari mai la ua male, male sunga le ia poru, lea, na poru. Lansport. Ia, whaatu lewa le lei. A whaatari, se o vili le whionga ngaftasi mati atu. Ia e ve mai i sunga lauri. Aua, mo uma foi kei meo kamanga o kama maulunga le la o le whasolonga. Ia o wheatu. E nanga o maa ua le make ko rua pu enga ngā venga. E mei le ai, saulawa no o to le fo. Ia wheatu, ia wale lei. Ia woso lau ka vale o wali oi ko ngai mako enga i le. Whale ingar sainga e pole mea. Ia kuro le mako kau sami aima. Whamakala mei me umai. Ia fia. Ia maka uku o lala war ka penga mai. Ia o salong e uskaria ka penga le wa ke loa. E se fut po enga mene, e se po enga me movi inga le tua. Wa o fiu va kalilo fiu mai kai siti. Ele aia ma se mea, ia ngai ua ngo vili o loia. Me loia se ofiso ka ia, e finali ai, fa kia le afainga. Ia atono e lo fina ngalo le tua ke le pu inga me fa pe. Ia nga kalole nga ai ke ina wa o whanongo lauri lo ke whasala laua kulunga le maoto sa movi ingo le tua nga pa u mele lenga nga le sanga nga lauri whe mai ia ai o le fia langa wo le mo inga nga venga o i tonu alo whiongo te te siri i leo te whatari o te ratu e te sue nga o mo inga nga venga langa nga mai atanga to le ofisa wha matala me te to le fua o oe le wa mato tala noa o te leo pisala, a lok whana longa whi mai fola mai sua. Ia, pei lau whai atuna whionga te siri. O leo te whaatari, nanga tauan sa ili, na mamuru mea sanuanga ngai lunga le, nana sanuanga. Ai o lau le fia. Ai o au le se tanga te puengi me whalalangi lau whionga te siri. Au tanga te fia pu e mea vi inga o le tua. Pei o le tala nau mafuaina, danga le wata tanu. Lewa o mawa. I. Wa lewa o mai whaikau i le mei ngō le con artist. I. Le tangata hoi lele i ona fōlinga ona upu. I. E te makua kalikongu iai. I tangata sa uma mea si tangata li lei matatata. Ai ora makua kumu whake rolo. Ma lia da. Ale me momboa. E re i la fia e kaperanga lima sfukta sanga. I. E re i a fia se mekas. E re al komiti au te fono ai. Na tapena ina mea na. I. Ai makua ia se wa sila te lomba le lo kufai mai o ia.
te mina la e o fonstala. Mo ide le. Mai le afia budget fonstala me fa pea. Maria da. Ale mesili. Le lava lo maftanga mai amtanga. Mo Ma sil pire le yei winga le foi e ko inga kamari. Maria da. Makua kari kongu i so se upu au mai ai. I sua marie. Sua marie ma maka ma folinga o le tangata ua matua tangata e amia tonu tangata me umanga tangata e alofa. La ua whiarua i whawhia le peru i lo afo. I lo whakaua. O te loa, i lau whenga te desiti. O te loa, ina ua whinale o leia te au ia whamamonga umalawa i lau tusi na awena tāpena leie le whionga le lilo ia le tsotele. Tāpena leie le tusi, whatua tusi dunga maro le whionga le ia lauli a whungutai te mina. I lau wala masa salonga, ina ua waai le video na poe mai le, e intangata poe video mai Amerika. Na matua whaase mai tangata na mai o whenga le whaafe le mako kokongi. Ia ale tupe le na avea. Ia e le whaafe lufu lima awhe tā lari tupe na ofaya o whina le. E whaatino ea uninga wenga atoria. Ia male mea o te nofo ai. Ia male tā vale o te wheiloa ai. O te le loa la, pa peo mawhawhaunga. Po le mea e wawhaunga alau invoice lea mai se tupe tua e kokongi ngai kanga kai ngai whaafe tā la. O mo kwa wafo la o whiunga te te siti. Ina o le pisa la ia lea? O le pisa la ia lea? Ka tia te mea ngai luma. Pai da. Ale kau ia lea kua mo kwa ke le vapea. Maria da. Pai da. Kau ko pe iai. Sa mangalu pe lusu. Mo ide de. Nanga lenga na ana le ta ua mai fua e lumo i lana pokala me whai mai ai ono ua o le fia ua o le mawainga le ai le ai o te le ialu se tau whonga lo whionga te te si na uwalu e ave la u bos le wenga langa upu le wenga kongo langa upu Nārang whainga upu la lai wa lai longa mangako kilti te le langa mea leanga leanga whai aoe mo i le kusa la lava e langa ia whai unga. E ke le langa mea leanga whai aoe. Mo E kawalanga e le fifi e ake. Mo i le E le kau whamkala ingaranga mea. Ala ua kofesio mai aia. E le ke le langa mea leanga whai. Ala kanga e i le koe mga kuia. Awa winga ngau kaka whapea. Malonga whaunga oi ki ai oi pe o me hilo hoi. Le whaunga alta ki ai lo. Mo i le ia o mela ia lena o whatau a wale pu enga o le whai au nanga sa whapena atu ma te to lua ma le whiunga ngaftas. Ia le ala wai au ma information limas fultau sanga le atu. Ale tu tawa fo. Il tatala no. O lau whamtalanga ma lau tala le whai. O le mkwa ke leo nge mori mau mosko inga. Maria da. O le mkwa ke le lane ia fo inga luenga safati. Maria da wano ngata te sini. Upu lava masangi. Ya, mawoso no whanga mau. Maria da. Le langi whanga mau. Mahalo. Ya. Baftai. Ia la ta se e folo le tam ta masan. Ia ai mani foi le wa fitau via lo wo o mai mta pulea. Ia le fol la uli longa ele suo te le pla me suai. A tonu ai leva no le te suai lo la uli na men faia. Ia ele fain. Ia. Man to wa le longa. Nga o su ia le ala su wa. Ele to ta wa le na o su. Su ia le ka fa fe. E ka ua la fo ka kongunga e ka ua ka kongunga le mele ko fa fesi yo fa fesi fa fia mo ile ala ke mo alu moria o ka unga e mga moria la upu
Ele fa pena fa yo se malo. Como so e momo. A me ngai lo ile vai ke lo uso. Ala manga ku e fa mo fia ka bra. Mo E toko te pelo ele malama. Ele unga no do te pelo. Mo ele. Yeah. A me ia kupu ilonga kwa e ko kupu fo yaki. Maria da. Ai nu, nan me te tau no mai le sa ole a foi. Ole tau walunga al pepelo ia le ala kuloi o salolonga o ke ngia loe e ko I inga salolonga ke le lo penga e sila ia la wa fionga ile a kai ga sil ole sa sil e ale o le kumulo le fua e alo e kumulo le fua ia nga ngo sa ngi le fa te ngai du le akupu ya ke ya pe ole wa kumulo fua wale mfayonga o la u se skima le ango me pelo sa fola ia sale lo le nga ke le ngide le o mako lo o mako lo me fola e pe fo nga mako lo me fola il malo america sa ale me vole le mo ka e fola malo le ango e be wa nga bawa ele va a fola ko nga ngalo le ka oi ai ata te quero que fa malea mangalo ya la ko ele me foi na fa malea ska ka mai Mariela ma ya pe o te fia lava ta fa sola e lo fion te sidi ia pe wa finale wa mo wa foi se tali meta atono le fina ngalo le tua te po ia le mele atono ye se taimi ara lole one se tangata le wa mai se tangata le wa mai eta ai avo to se le ngalo le di awa to le fua awa mo ya ele mo vai se me nga ka ua ele ma fo pe ya mo ide ya ale fa nga mai ele tatu poka la me mana ia wa o me ia no fa taua ia le fa nga lo tatu wa kili no ke le ia poka la malo o le pisini da ai nu le na batu sa ia la se sala lau ale me sa o ke fo ia le tu ua fo ina sa longa le ya talenga fo ya pipi ia ona fa penare ma fon longo ia le me masani lava o ke to ina ua umite ni fatari pelo le lauti ia na famelo le nu la tati fa ele nga moko nga le video ia o fa kulo la me le tole fola la so ka le fa o kali le te ma fo e fa pe fini lauti au to te pole e sili atu li si mea pe amato ma salo to tapo atu de tu pena to milio ele 1 milion pe amato to fo i mai ia le fa mai nu pe out mai folisi video o tala na lauti o le mai lo atu mato le tali ale le tali mai yo me voy a fola ele mi ska kamata o pola la mo wa o le ko nga pelo ale o le fa no ngovinga ese me apala yeta ngata I mo me finale me masane o yai oto ai ese me fia fai le afio anga po le tu malo no atu le malo ia na fate tali filo la tu te me mai ai po le alf so swan ala te fana longo atu le te mai tai ale finale mista o te mai tai o fa pea ia o mela na le te mai ele haila e alu sa o tu pen midionga o le sa o le melo fio te siti po fainga fa vai ai ala tu me ia sa fai el mac sa fai fu el mac o fainga malo el que fa kali mai se va ku mere va ku fa ile ko wala ngalue no va ele o po ala ulinga fa ile pepile si pelo maku ya ala ngatu le tupe de miliona el tausanga 5 miliona pula ya o to me fai pula wala a woni to si mal malo mo ide e ma ia le ko ka mai ele to le kio ia bela
e pa makala mai la ai le si paloka le la fai o le ako mai si folanga o isi foi me pelo i mako me Maniera. I le turala le na expected si fenga paloka me pelo ia o lea ua tapena mai le moto sa movi ingo le tua e le mamoringa o pepelo la uri nunga o le lisi lua tau sang le lumana e le ua o ti ai le tamu whainga e whalau e loa pea le pepelo le netanga to la uri ia o lisi visi whalau lo umo mai anga mea sa kala E oi. Nela le to le to na ta ma uma mea wae e poko kele vaina no ku ai nunga ko solo ya nela ya o ko puera ku ai nunga poe solo ya na o baua ya ko fa ele ia mai nunga o manga poe Ele ia va coi papo vale mga ia. Ia, o pole no fio no te sidi, ta pena mo moto Samoa. Ele i sau lunga o leva na poe. Alo kala mai lai. Ele o ko malanga kamalanga. Na la ko kamanga nga ka o mai. O landsport, le la man tua swafa le. Landsport. Ja. Alang kamanga o le lo perus ku ka sanga o la ya ka. E nenge yo tala fo ye mai interview au ma. Sa o le la ko le. O la ya ka. E le mawa o kala la ko le ki o ma fe mai. Ma diera. Ave mai ya yo. Amba si yo no tam faya le e tala no. E mawela to por clame, mawela to tu peolai. Ma diera. Con quella che umalanga e malan sport. Le la vinga o ya con una le ave ya ya fa la mala o la con una con le moria. E se ringa moria. E fo scoinga voi lo pesca. Le abuela le to mi to fai le fa bisnola. Ala wa ve mai e pesca mo meu fa mo maua nga ngofo le lo ia pesca macausi ko ai lo muri fo pesca e fo so ka lo ia nga e lo veten con cupelo e le fo il fai tutti ya le tu la e ni simtau e sinto eta sema tum tau pulea lo fio te sit o le mata le fu Amerika Samoa. O te le va ai tu e tato le tato mai tai palmia ma tato mista sa masan. Pena le aon malo. E se mafuanga por mea o fatal talo so por Wa mena e puleale malo Amerika Samoa. Alo no venga ai we se tofa wala vale al malo. Yo Samoa atoana. Avreva la volta alle mie male minsta. E mai stuna in fo il to fama mouth talai. Ele comunque va io le il pale mie male le capenetto ya brixsa. Ona ma tua fa luma ina ole. Ole tato malo fa luma ina fo il malo a brixsa. Il ko fa vale il camale la ele tonto e tu lo le e Amerika Samoa wala na sa fanghas de fesidi lo fante te sid le vana na fo imerto malanga ia le fo sai ai le presidente fo il mota mawalunga le tato Amerika Samoa le to fa moi la sa fa peta itaia poleale temie e fina le autorita to malo vai mo ila vale al malo e o ko meki ana ya pe yo tato palmia mala o fu lanu mumu e lo vai atu e lo fati no mai e leo tato tu no le lanu mumu yo a o masane no la to mala ya so ya o te talitonu wa ya le mena o te ia a wa lanu le malo o le lanu wala
I. O ke le lopo le ali mea ngā oi malangu mu. O le lanu moana le lanu o le. Le tunu. Le tunu. Le la e umaya i tatu tamata ala. Mkwa o siringia ko ngā paukanga lea ngā la e mubua i ele leo. Wa pena i. Tonsi silo to ia le pule mal minsta. O le leo. O le tulanga lea. O le to'u o le lanu o le malo. Ai ave le lanu o lo whatau e se vai ngā whau pufai mal malo tonga. O leo mai konga. O la e o mo se ka ko o leo mai konga. Yo mato se uma fa pe ma ko konga le fa fia ai de wa anga le ngai kuskusinga ma ko lo le ai le se o lo konga o sambo. Ya pula se kala konga ia ko nga me o te talitonu no fionga le I te sili ya o te do fo I wa la ngona fo ya le o mi foi fa a ngase la o fionga te sili tu se fo mata fa tatanuanga te le foi mon ma le lei mo tu nga fa pena ya o ina foi de to tele o matou nei ya wa folenga I luma ya ele la tu matou sili muli lo fionga te sili fa mo wina I lunga o pena fa nangi nei fa tai fa pitoa mo le vi inga ma fa tai le tua ia ono lo temi fa va no pea I lea sam lea sa I fa penana sa no ma ia fa fonga atu ia tama ia le fe main o ia le tulanga foi lana le enu ofisi mun muri lo fionga te sili ia wa ta pena la lo malanga mai ia o te ro vale la ma to le wa ta pena I la o te atu le si vaenga. Ma e se ava lele. Non fa le le tulanga le le statu vale. Mariela. No e o mai statu vale le. Al mele tupu le kausu e avangoa. A se luma le nei o e se alfenga malo e nei. E le mawhai ona ve sea. Se luma fa tupu I fale. Mariela. O le fa lumo mai no tato tangata. Ko su e sa vangoa siki. E o ai. E tato se malo o pure a fiti. Sa tele mata mal time mta fa e tamal temine sa tele onga mo boa se si malo. Ole ko inga nge el Pasifika. O Samoa, Samoa. Mariela. Ale kulanga kuko zalo le o ia. Ole o tatou talo sama ia fiti sei mo na ia no mo tatou tangata. Le zime makanga o la wo le fiti e longa le kako na wale ia ele tatou Taisen. Laisene ele ia wai. Esa tauna ti mane tatou ia se tūlanga o ni no foa whaama lobo tatou trata. Mariela. O New Zealand po Hawaii o iai. Lelana ka ke kangi wha ua ia. E le tūlanga o whalmuru mai nai tatou. Tasi alma tau pula fai o tuela o tautala. Ya, sano ia lo fiona te si. Ale tau pula e va o fema male o ba. Mariela. Male tulanga. Ole tau sangai ia fema. Ole ele wala tau fiela tom tau pu. Ina ia fea mo tu umalu oi mo no umalua a fema malema e tilkilo iai ia se famis nova pili
ina ia ni whamasino e le whaauau. Malia la. Maolai ia tonu le whawai. Al mele tupu. E leo whaungai e ingo le whawai. When mai le mawhai ona whaia. Ia se whamasino o pili lalo, whamasino o whanumu swafa. E tau na ontanga luenga. Whamasino o sili i le loisili. Ai manino al le whawai whaingo fia le wala fwoi. Le tofi lo el temi le. Mo ina de. Le tofi lo el temi le. Ale mele tupu. E muso tofi. Mo ina de. Le mele le la o tausanga e a whema. O wana i sawha ia i le whamsim siti. E leo maua tu. E le whamsim siti se tuto tasi. E o te lamone i fo il mana tu whapena o leo maka. O manatula e o Yesu leo. I tatu por kalapa. Tau minsta ma le o lo whawhautua i whaulunga mtanga luenga. O whamasinoa kilo le meia. Ma dia da. Whausao. Ma oe tapale lo isini al malo e o mai ai manatu sao manotonu e whapei o la tusi e lalo le whawai. O le mele o te masolomia e mamusu ia le mtanga ruenga le mal minsta e whaonga ia ingo le whawai. Inga te fōlinga mai e te te e le whawai. Mo ina de. Le tulala na ale matutu alalo. Whapteitele mo de lalo mai. Ma nia fōlta po inga Samoa. I ona tulanga whalupe o lo whamopo mai le nei po soifua mai manuia. Soifua ia lau whionga taitaisili. Toi luas furu malifito minute o na tāle o reitu lai e ono i sini au se tālia. Tātou pokalame nā male a whionga taitaisili nei tu lau le fiafi. Ma lo lama le ono sai mai a te oto. Mori fo il whaaftai tātou whaifsili. Wa te lea fo i ofisili ia ua tāli mai ma lea whaisao whia mana o e te toifsili ia lea whaaftai lea ua tāli mai tātou sili lana whionga taitaisili ia. O tau whasili o le whionga le hero, a mātou i o le whionga taitaisili. Le ai o le whafkai aku o ngol mana i o whesili lea mafuai fo i ona. Ia i whesili lea sa o whia tautala iai. Ia lea na sau noa mai ia le whionga taitaisili nei tū la. Ia a mai sevi ingo le atua e mo le atua ia lo whaanga whionga taitaisili le whalitua e mai se le ai ngari. Ia ai mai se fo i le whasau ngā Samoa i le nei tū la o le afiafi. Nei se nei Australia, le tamali i Samoa ia te pai o le vaililingi mau mo nanu, na te whausia wharisā mo tapua inga i le atua, hol te tele mo sa ili ngā seleni, ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga, pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Whausia o so maota malawa, toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei, mo nisi suinga o le sila. Na te whausia ina fo i whare whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iei se lao lo whanua. Te lera na whesoasoani na te siaki ina ai, se maota fau o lo fuafua ina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali, ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu. Tāpua ia po o hol, ia a o lo maota fo i Malawa. Te le tautinga ina te sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i le vaidilingi mau mo ananu, ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa,
sosoani tupa i o le vaililingi maumoa nanu e tusi le oko a fale i Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga na o nā luane lava o le kāmuta Samoa whapipi i roa a wa tatia tōtonga umore ngā nuenga le aise uru ti ngā wafa o ngā Samoa se leni o ngā nuenga mo whaala lave i oe po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala au tupa i o le vaililingi maumoa nanu telefoni o wha tasi valu wha o lua o wha tasi valu wha o lua mo
Tos fun maleva minute ona tale o leitu lai ono isini au se talia. Ia malo lava le fonga mai le mamalo so tatou watunu le leitu la o le fiafi. Malo fo i lau saunga sa moa. Taruai le ua mafuta mai le fai lau tusi ale vai ale fai lau tusi ale vaenga lea. Sini fai lau tusi le HRPP au. Io, fai lau tusi le HRPP au kilani. Le fai anei le fa moe le lato grupu le fai anei le fa moe le fion fo le talainga fo ia fasina nonu ke pawa. Ia po sunga fo ia fasina nonu ke pawa ia ole autistusi fo i ole maftanga. HRPP au kilani malo lava le soifua manuia. Malo fo ile ono sai malo le ngalulue mo le tau fa mau popoina o tau fa moi leva yaso malo le tau tuatunu. Ya. Nei mai le sapa i o le li patalo fatuai malenganga i tumul falo alo. O fionga le faltua inu o le tau sala le mota. Taida. Ya, tatou te tau pai fa malo ma tatou vi fa ya o tatou loto i le li. Ya ono fai on tatou mo mai le nei sa i le manuia ma le taʻitaʻiga o le tatou tapau sili le langi ia mai tau foi le sa nei a tatou le kalesia le taʻua o aʻu le leoleo mamoe lelei o le tatou ioe o le evangelia na o nei aso ia lona uiga o tatou uma o leoleo mamoe lelei malo le soifua manuia ma le lagi mamā foi i lau fionga i le tausala se vai ane o i tu taulangi mo i tu tele wa le fio ai o la sa mai le toa le suol tapau fasina mesele malu le usoli ala tai mango ma le wasiwa fanua ya fa ta foi le fio ai nga sa amitona la tai o lol matua mal malu ya salimulianga ya o sei o le tela ai ba te male tu fio Samoa ma le langi atoa ma lo se fo manuia se vai aneli fio le tuia ana ave o malanga le fio al tapau fasina wale fio la inga taulangi ma le mapu taida ya te nane le mamalu le falfitu a tio le li o ainga o luana tai ya mai se le mamalu le falu fasto pa pe foi le fio tu fai ono matama ya la tai la o tai ma no foi tu ainga ya fuata taida ya o sa ya ma fai nga mamalu pa ia le avea masawa umauna te oto ya o se alo o la ya awa le lua sa se lua nei vai pa io le tua taro falava mano ya te lo lewa fetalai lo talenga falfitu fasina a fa fonga le malu foi le tato tino ya te talitonu ya lewa ta wa foi tu langa pe foi o fa fonga le tino fasina ne ai o le foi malamlama tato polo kalame malu le tino ia lewa i lunga tato moto sa mo vinga le tua ala falafa lava tunga ia oe lava de muenga se vai ne foi le talenga le ali o ainga ia te talitonu lava fasina leo whaafonga sa moa ia e tusa foi matulanga foi wai whaatu mawalunga i fori tātou pokalame ia nā foi o matu whala talata atu ia e whainga tā foi le nofo ai tātou nofo ai au whaafonga le mamaru le tinu ni tātou whivivi ai ia a lewa umana e sa no mamaru whainga tā foi le whaafonga anga o le mamaru le HRPP ai me se foi oe leo whai masui le HRPP a tonu whieni mta upu tā ua e au foi no longo pui li e foi le mamaru le maftanga au i New Zealand ia wa foi le talinga malo le fionga te sili malatu a malanga mai Samoa ia va pe foi ai no malatu foi au malanga mai nei Australia o te taritonu o se asum tautia le nei la tata o ia le tala fa solo pito le wanga lo fionga i kuia anga ave malanga ala fa kunga langa o kuia anga tai da malo nga wa ko fa longo kunga nga pe o pasi mal kors furu afer ko kapinga ya le nganga lava ia e le o se leni a le nganga mau le nganga le tunu mali fa fita au di ro tupu mai nei ia lo fa pena ia na tato nga lulu ia mau se manuio Samoa te tonu
lo whaafonga mai le afe, maafe o le atunu, ia le ua taula le waa o laing sa tu mafono, ia pena tato maftanga le nei fui ia afiafi ia whasina, ona iai fui ni tu langa tā ua o fia whaafonga fo i le mamalu o le atunu, ia mese lava le tāpiti penanga fo ia tamā matina mātua o le maftanga, ia mese fo i o tu langa whaalupilupe ina, a wasunga le taitaifono, ia mese fo ia kai komiki latu tapenanga ia matua ia matua tilei ai la ngona e tino matanga nei i tala a ave mai pena lava ona ia le ngango le tua ia te lo le talo uma le moto sa movi ngole tua ia uli masaune yaso se temi mua le tala fa solpito se matua foi tau i loa atu ua mahai ai ona o mai ai ni Ferelei mai ei lupe avao se ese ia wada mo le HPP ia mai se mai foi se i tata no foi male fiona tete sili ia wa foi se fe auta ua e aon tato mo lia le tunu ia per tu langa na ia mana ia fa mo tisi mea en man langa ke o marka po kala me telefile mana ia lo la e de no va ia tu dungo Facebook e sa no mai dunga le fa no ngonga lo fitalenga fa fitu vai mato dia foi o e te pui le tuia anga le tuia anga ia mai angele ko fa fa le lo fionga o le fo sengo wa le kale malu ai mai mo pe ai mai funga mo pe o le no ala po ai wa mau le lima asua o longa inga sa sua mai se fa le lua longa ia ai wa mau le a ko inga o ke wa ia ko pe a ngo ma fa le man ia fa skai ma lo ta po ai vangele pa sil foi pa skai ta po inga ile primo pi foi le kaliau ia ai ia le ali pa fanga le loko ia sa wale upu a pi ai ile ali ile ia se me fengita so foi se o ka ko kinga pa ia io so swang foi lang fau ku kalo yo ma foi nga mal manguia fai basa te nga ai wa le fai ngofie ia ngei me o kulanga pe o nga ai le langi malo fie ia fa kai wa kai fo kapo inga lo fionga ma tai da ku am so la inga li ia mas foi ia sa kapo ia va nga fa fai le HPP kulanga pe o nga ai fa mo sa ia yo kalia kulea ma nga ku fa lo Boy le ia ka ke mika lava wa faile wa finga le wa pila e yo lo talenga le dio ainga i wa silinga ma le mbenga ia o lava le mbenga juli wa fa anga le tunu ia wa foi tenyo wa foi tai te tele le tunu ia e o le so foi nei sa no me feta life foi fascina fa pe o le so nei au tu le leo ma mo le ia li ti ali okay mo le mat va ba et mai nu o le pui mai o ti vai mesi ia poli su da nga lo fa le al fai ma pi ma ka kwa le al fai ma pi kuluse yo ko anga ya mor kuluse ya ke longa foi pa penga foi ngaf so fang mai ya so ka ko ri ulanga foi penga ye ka penga ngol fa mo lo mangai no ngo kuso lo ma le fiona le postolo ya patolo ya patolo ia o nganga le pai ko ngi sila ya pilang yo o ko inga le ku mo long fingalo malo eu te do la tao sa o loi dunga tulanga te do le fifa fongal maftanga ya me se foi ya to te lo le tunu lo fa penana wa atu le so le to poina le spalele ya mania le wa yet fa silanga mo do fiunga le autostusi le tato maftanga ia sa no ia pe fitalai foi le talenga falfitu tai ato le fo mo matu banoa manga ko le wala lafu kai ngongo inga wa fa e mangu faibo ka vai madi ta mamangu I fisango le la kai kongu fo le ka ofi o le o malie fo le fa le nga fulu sa le ba o ya lai inga wa ka ka ya e faiba lo fi a o ka ko oe ka mafa sau le langi madi ada le malama o mo wa mai a foi lango ka ko ku vai I me ai fa le nganga ya awa lava la was kaulanga mes foi la ko wa mai lua yai le pa ya anga le ku
ia ala le folfolanga i so se whakawhaikaulanga i kai mu whango. Alia lava. E kalikongu la le ka ofi ia ua kākou susu ma o kākou alalanga ma le fiafia ia o le akua lava ia o le akua apele amo ma le akua Isaako le akua Iakopo o le o lo kākou auaunga iai ia maala mai ai manguia ia ka okola ia pai o le akua i le au whingalunga pai a le akua ia i le ka ofi o le aka oko ia i panga kia o kaukianga ngali si ua moa i whasale leanga sa ma pa ia ma mamalu o Samoa ionga kulanga whaka lupe inga lenga i whainga ka oe o Samoa le au mamala Samoa foi o umang kofi e leo se a kungu o kaliola o le a kungu o maea o kofi mai ma ko kele kalangoa foi whaakama lenga i whainga ka o loo se u whafonga Samoa nge i sosopo le mangu vale a o ala le mafua ali ma ko ki ka ofi ao ma ko whakulou le ngei a fiafi pa ia ma walunga le whafonga anga Samoa wa ainga mo na ko kamo foi ma ainga ke ngange ainga kupu ainga e ainga ngofo ainga papa o ainga ka whaifa ia o kula ko o ainga kausi va kele ku mo pule ku au mana kau ainga le kai ma le ko le fua ka ku manga ku foi lo ka ku sae pa ka o sua mal vai pangua po mai kulang sa ole masale amua ia ma le laungi nga sa lua ka mal mangua kele mo ko le fale ula ia mala au le amkasi ia o pa ia masa ma whainga o Samoa mai kai sama le kui mangua ia se ia pa ia fili ma puliku ia nga kawilo ai malo ka oko la ulanga pa ia o le ngeia fiafi ai wala nga se leo le ngeia fiafi a vea ai le whakauwaa ia e whai mafonga kau molimoli o le mafukanga iau kilangi ia mai se le fiol kai kisfongo ia e whaaleo ai ngisi o vaenga o le por kalame ma le whakaokonga o pufuanga umai pe o ngā kāku wanga ia ku iai i le vaiasu o sa valia ngei ia mo le silafia umai kāku mafukanga o loo malanga mai ma kaupaki mai ia o ngā au kilangi o le ngofoanga e kele le pisi i le awala mea kau traffic o lea mako ke valvalusia ia o le pau mo mako ku la aua ku male nganga ku mul faloalo ia kau kuangarka ku kaimi ro ia le fuanga le aso mua i las faleile ia kau ka le ongo wa kau uma ia kala ila ia o le fai koa o le fai kalimalo ia o fa kingo inga ka ku fa mo longo winga ale ka le fa o e anga ia ku le ala ia ele longo winga ki kau aku e ke kuai loa ia inga kau aku ai fa pe mai loa ia le fionga ia pa kele ia fa tasi le ali mo tau oi o le mea lea e ma ko ke fa pe kuai male nganga ku mu fa alo e le ia ka ku va le nganga le fa i ku lar ka ku fa mo e a maka i le fiku ia ai fa i u le sful markasi le for ka ku fia pupu ia la le kuranga inga ia ka ko ke mangaku foi pai foi le ngau ia mangaku foi i le malanga mama mai o le fionga kai sili kai la vale o le vaenga fa ufai ai mai sel masi mai o le fala singa kai le sui kai mal pelo kusi mal sengo fai pule ia lima ka mai kai kau foi ka ko pui wa foi lo la ko soifua ia mai se foi le kulanga e le ngeia kungu o le vaenga mua le nga o le kako o le fasolonga kungo o le kako por kalame ia mo le aso falaile lea ia wa nga fu o silafia le ko mafukanga ia mai se la fionga le kuia anga ve malanga me se falkua ia o ko nga ka wolunga inga ka ko po oi i le afiafi ia o lo ka penga uma ka ko me uma o le amalu pui foi fa kalimalo le afa kingo ai ngai fa moi inga ia au lava ngai ia se filie e o le peki le ka ko fa moi ia wai upu masangia ia le moi ngor fili mania la oi ulanga e pe nga ia le ngai fa moi pe anga malia le maku fa longo sa ngoanga la ufionga ka pau fa singa ia se kai mi mua lea mo masi mai ai le vaenga fa ufai ia o ngau lava ia mafuka mai
ia ngā ulangolango. Madia Ile ta. o se sai ngā kupe, ia ala ngau ia mafuka mai la ngā ulangolango. Ie foi o lo langolango aku le ulanga e pinga ia le vaenga whaapufai. Ia ma mai foi se kala fia aku ki whaalongolongo ai foi ma whaafonga ai. Ia wale anga i lumo le vaenga whaapufai. Ia mai se le kapinganga mo le paloka e lua fisfuluongo o i lua ongo. Madia ta. O le anganga maualunga lea e pe o ngai ai ia le kako whiloa inga. Ia ma le fionga le kai sili. Le sunga ia kula epa. Ia ma le vaenga whaapufai. O le aso longa lua, ia o le kako whamoe lea o le a whaia i o i le ngofoanga le puleanga whae kopo au kilangi Samoa i Malaeola. I le aso koanga i lea. O le aso tuanai, o lea o le a whaatino ai le tātou whamoe lea. Ia mo le silafia e whaia mawalunga o le aulangolango o le HRPP. Ia o le a whaataunu ina i le aso tuanai lea le tātou a whamoe lea mo Malaeola pe a uma mai ia le tātou whamoe le pō le asfalaile ia o na tala soifua la ia i le langi mamae taitai atu ia le soifua le taitai mai si fo ia fionga e li imta mai tai whaipule whapea fo i tātou au malanga mai umai no fuanga SS le ngata o le stete i Australia whapea fo i Amerika ma New Zealand ia e le aso toana i e pei o na iai le whamoe nea o lo i lalo le taita inga le fionga i a pātele Iosefa e uese le whamalumalunga le tama whaaleanganga ia o lo iai le taita inga le fionga i a asi ia ma le laulau a fono i le tūlanga e peo na iai i a Malaeola mo le silafia e tā le valu le aso toanai ua tatala le tātou gate ia wā le ulfale ia o le sefulu a patoa a mata el tātou polokalame. Tā loa le sefulu, ia tūla i loa le fionga leo staulanga, ia e fongaina le langi, ia wā le tātou whamoe i le aso, ia a mae alea, ia na soolola ia ma le tātou ava, le wheiloa inga, ia ua tāpina ina le mafutanga i nei au kilani, tāpina ina le tātou ava leo le wheiloa inga, ia ma tātou malo whalonongia, ia i le alava aso ia mo le silafia o lo malu puipuia uma le leoleoina o Malaeola ua iai fo'i leoleo ia mo le puipuiga lava o Malaeola ia ua lava ne'i gasē ia pe iai fo'i se tulaga e ono le peti ai le tatou tapenaga ma le fa'amoemoe ia ae mai se fo'i o lo'o lava puipuia ia security a Malaeola o lo'o va'ava'alua ia security a Malaeola ia ma le leoleoga leoleo le lava aso ia leo iai se fa'amoemoe tau ona a'afa i folofa ia ua mae'a le tatou fa'amoemoe ia aua ne'i pogia le toe'ina ia mai se fo'i le tatou vaega fa'aufai i Malaeola ia o le fa'asologa lea o le tatou polokalame mo le fa'afofoga mai o le ai a seisi o le a le tālā fo'i le tatou fa'amoemoe itua i le public Alia la. o lo ioe pe ana matou talanoa atu aiai a le tagata o le a ia e matou te fa'amalulu atu le a fa'atino a le galuega e tusa ai mo le matou puipuina o le tatou taita'i ia maise fo'i le masi'i mai o le vaega fa'aufai ia o le a malu puipui a mea uma le a iai fo'i tulaga e pe ona fa'atino ai le fa'amoemoe ina ia aua ne'i gasē ma le peti lo tatou tapenaga lau afioga le tuia ana aveumalaga ia ua lava le aso pei a ua leva na tatou fa'atalitali ai i le aso ia pe tatou te taunu'u i ai i le manuia ia pe tatou te lē taunu'u fo'i ai peita'i ia o lea lava ua au mai e le atua ia le laolao lelei ia e tatou te mafuta ai ia ma le whainga malanga o le numela 16 Waikari Place o Malaeola lea i Mangele 16 Waikari Place o le WAO
K-A-U-R-I, place. I Malaiola, te manatu o tele ole no fuanga lea o tele na lauiloa. Anga no fuanga lo faitasi ai me uma a Samoa i nei. Paule no fuanga o lo ia o no fuanga foi masani el toina. O lo na malaya lea o na malaya aloa lea masani ona a fio mai i nei New Zealand. Ia ma whapena foi ona mafutai Malaiola i taulanga pa ia o le misa. Ia me foi na o manatu ai Malaiola ina ia le lei ma pui pui ia le whainga malanga ina ia aua ne ia whaina le tau le lei o Malaiola i le tūlanga e peo na iai ia o nai o le tātou tāpenanga lea mo aso nei e lua ia ma tātou whiloa iai foi whiloa iai tātou maftanga lo i Australia ia whapea foi New Zealand ma Amerika ia peiao na malia le fonga o tapau fasina ele o tupe ele o mea ai ia maua se tātou maftanga fia ia ma le tātou vaenga whaufai ia maisi o le toina ia ma le whai lau tusi ia maisi foi le amomua le tui atua ia peo tūlanga ia peo na le lei ai ma manu pui puia le tātou wha moe moe o ai sesi media matua whaasa a na le lua ia tūlanga i media leo whatangaina ia wale wha moe moe peo na iai i Malaiola ia whapea foi ia taile whalital malo ia o nei vaenga ia nei te ua pole mai ia pa ia maulunga o le tātou au langolango whapea ele o ia walava tā pena le taitaifono ia male mai se foi le komiti ia fionga ia leota ma le lātou foi komiti ia mai se foi le maftanga i tupu mai e o le maftanga whale upolu ia whale tua matausi ma le malosi o le maftanga ia ua lava tā pena mo le tātou wha moe lea i le afiafi o le asto whalaile ia ai whapea foi ia le aso tuanai ia o le mātou porkalame lea e peo na whailo atu lau fionga ele tuia ana ave umalanga pau fasina to le foa mes fol tua ia inu ia a whapea ia i se fisili e tu ina mai e le lua porkalame ia e fia tali atu nei minuti o toe ia ona whapenala ia na wha umai fo i le porkalame ma le anganga e tumu le whaaloalo. Malo le fitalai i lau fitalainga le rio ainga, lau fitalainga le whalfitu, o le ewa whaafunga ia le pa ia le silasi o le anga whaafai ia pe o feo i foi o le HRPP so se vai panoa lava e mita le nganga o le ewa mo ma le whaasisilanga me se le tapu inga mai so se tua lalanga o puto mua lava le nganga e leo le se leni ia o le nganga po le a se mea o le a ngai atuai le vanga whaafai le fionga te sili e momoli atuai le lato fo ia tantonunga manui ai le tātou atu ia longa winga la ia o se aso tele lea me se lea wa uma ia tātou i Amerika Samoa e pei lava tātou lava i New Zealand o lo to tele ele mamalu o le atu ia me se lava to tele na manuia i lalo le fua o le HRPP ia o te talitonu vo ia pasina o lo whaafonga uma i lātou i le ai se Samoa i le eiso na nganga whaaftai le fionga le te sili a tokta tu le epa e uina le o tu lai mai i le foil tātou atunu a o vea mawhautua nei teimi wa fule fionga te mai tai pali mia ia fia mea mta afa ia le nganga o le mamalu le atunu lātou te avesea pele lātou wanga le lei le fionga le te sili ono venga sa ia whaatinoina i lalo nan taita inga wa tau le lei ai ma maua lunga ai sio tātou atunu pele i le lalo langi atua pio le nganga le nā ia au nei pesidi fuina le ia pio le nganga le mfano no toi ono le pisi te le akinan ia le o mafua ina toi fa manatu mai o la la te me de ta weona tu ua mota pe fa pe ini me ani i fika ko le fa e ka ua ku o ia malia le fonga to le foa ia pe ana matou fai atu ona ole ia mai tau foi o le pe ia e apil to fai nga malanga le lo pe apil to fai nga malanga
palkalimalo kele leu kai man reua ia longo winga e fua le mamao ma le pisi foi la wala a ke longa e wa kaimianga a makainga pisi lunga la wala o ka fa ia ngo manga vanga luenga ia onga le laki onga le e kuua onga o le tuua onga le terminate longa foi fa pena Australia o la ku ma ai le awala i le traffic a kulanga ia al manga ia wa lo kelea lu mal fakal maro pawal me ia mapu ia ia kai fo le ongo wa ia mo manga ia fo i wa faingo fienga fa solo por kalami ia manga i fo o le si vaenga fa mo mole to le fo e taua ia tickets taua tele fa mo mole ina ia faali le faitoa langa ia le piko le tickets ngai e te tau ona vane foi fa fonga Samoa e tau on sai esi e lo ai el tulanga e piona ia ia tickets fa mole lava ne ale ma to te palvalusia ia al fau mo ma to tu atu ma le loto mawalalo ia ma fa pena atu sama tu fam talanga ia e taua ia tickets ina ia faingo fie ai ona fatino ngaluenga leota ia masi foi le la tu vesenga komiti ia mo lea fiafi ma le nganga tumu faloalo ko le foa ia tanu mai le mele na tupu mai ila e sunga ia talapaunga pe ona le wa mata alia mai e tangata i tulanga fina le faloalo pe le minga fo ia leo te tali tonu le wata pena le ia tupu mai o le tunu ia one to tu lai me le fa fitau di po le sa o le lau o le lava lau saunoanga to le foa se vanga na o fa ali fa fo le keits lau dua fe ga ke lo kuma oi ia fa kwa ka u yaila io se avangola ka u ku wa ko se avangola te u fale ko mo le pa ai fa pe fa ali mo le lua fe fa fo le pa ia ku mai dai na avangola ia le ase langona to ina malo matua ia po tupu mai ele tunu o le fina le maftanga au kilani ia tininta wia le au kilani ia wa lewa au mai uma lava ia au kilani ia me se foi nai skeke toa o ia Wellington ia me se foi lalo e Christchurch lo mo foi fam talanga le o fa pena la se langona tonu nai to ina malo matua me se foi le fenga malanga le fenga tete siri o le upumoni a to le foa ele o upu avane ai wa leva whakali lo makuam ko inga. Ioi. Wa kua ia nga o mai le aso e whakingo ai le whamoemoe. O leva nga whawao ma whaupo. Ele o se aso nga whafua veka o le aso o leva nga. Ka oko ia ele ko whae le fionga le kaisili a mesifo ile. Whaenga whaupwhai. Ia wale whamoemoe pe o ngako pe anga maali e lo fonga. Ia o se kaimi mua lea. O masini mai ai le vaenga whaupwhai kalu mai nga ku malo i kaimi o whango. Ia ua sa le ma whainga whio ai kia inga luenga whaal palemenge ma wha mingiska ia mesifo i kula ngā kofi whawhai puli. Ia pe o leo whainga o fienga kula i runga ngai kaimi. Ia maa whio mai ia onga o loo la kou lea o loo ngai ale maa loo kaimi ngai. Ia pe o mea lea whainga o fia i mea uma ale upumongi mo le kariaku ko lea foa. Ia wa kuai ia o ngau o maile kai me whakingo e kako whamoemoe. Ia pe o ngā moe miki ai lo mā kuamko inga. Ia mai se fo. O ngisi ala au whainga luenga pa ia le atua. O lo o ia ala au whainga luenga pa ia le atua o lo mātou nuti mea. Ia wa mai fo le lango. Ia iai fo inisi ala au whainga luenga o lo o ai uli mai tua. Ioe nā o le. A lango mai ia pe a upfoi na le masani ai tātou o lo polo mamao mai ia nisi o lau whainga luenga ia au mai ale lango i tonu ia wāre wha moe ia ono manatu fo i tūlanga o le wala wina wha osi taulanga ia mesi fo i le wala wina wha tūlanga e peona iaile wha whiangainga ia o le tali atu lea to le foa Malo pe o le anganga whaina sile tuai e lau whionga le autostusi o le maftanga ona o le tūlanga e o le mato te lua atu whafui nei
a mese fo'i le feedback le mo e matou mai so se tu le nei la langi fa penam so tai mai pe le ala ne facility tuai I po le a se la mona ma se tu lang va pena ai fita fo'i se tu fo'i lo talenga fal fitu pe ai ngofo atu ma fu atu I teimi whengata na a fia ai le whina le whionga le teite sili a dokta tu le epa I le mai tau o tomato nei fafo I teimi o le whainga pālota taluai le teimi na sava vali eito ina ma whata sina so le whina le malo ia le whionga le teite sili e me se fo I le suitaitai le whonga mua le whina le amo mua tu ia tua iala uofo ia me se le loa o tupu mai o le atunuu I lalo le fu'a o le HRPP na manuia Samoa lea lai mātou te tau ai o le foi wa si atu ai whale singa tā ia hai mātou nei au se tā lia ia ma Amerika so se tūr nero langi o mātou tali tonu o se teimi mua nei e mo moli e le mātou whaftai I le whionga le teite sili malvang whai I le la lofa ia Samoa pero mena lena watu o longona ia mātou te le lopo tusa malongona ia te oto Ioe, o le upumongi ato le foa, vane le saunoanga, ua me o mātou loto ma, ioe, ma whaatalitali le aso lea, o na o tūlanga pēa o na marie lo fonga, ia ua lewa ana, tūlanga na manua, ia si o tātou taitai ma, tūlanga pēa o na iai, le lātou poi, tauti ngā ma le, pololo ia I tūlanga pēa o na, iai ale tā ma le, whapenal tūlanga I peo na ia o tātou la ngona whaatasi ia le nganga o le momomo ia male alofa o le meana ua nau ailo mātua mtoi ina ia utua ia na o mai le aso ia se iopo atu ma fusi atu ia ma momoli atu ia alofa anga momomo ia e peo na tātou wa aia I taimi na tutupu mai einei mea ia se io mai ale nei taimi awa o loo whapenal lava o na le alo lava le fili ia ai o le langona na o lo tupu I tamama tina matua ia o le nau se o mai le aso ia se fusi atu ia ma watu foi se tala ia I whaamalo si au ia ina ia whapena ona e mai tau foi tole a foa e leo tue la titil to ina mani era koe inga o makua foi le soifua ia whapenga lava le ngau ka inga o lo iai ka mama ki ngā makua ingai nga ia whapenga o koe inga o mai le aso e a me se foi le mako whakalikali e le kaimi ko ke malanga mai ai mani era e la ko malanga mai ai mtatou whiloa I nei I le lau mua o kilani ia awa lau mua o kilani o mangele io wainga o mai le aso ia whapena se langona o le foa ma lo ia peo nai langona na o whaali atu o mawal mātua wanoa wai longa toi mose tātua wanoa e whapena o na talatala tuai atu langa uma ma tu langa mawai le nganga sao le nganga fia ai mese foi tapua inga le atunu ia le amasi I malvanga whai e mai e wheilo ai mamalu le atunu o lo tapua ia ia o lato whaiva ia whapena foi mātou nei peo le nganga le nā o leo mau popo o te lo foi a tau ia o leo foi wa maua le nganga peo na maliu mai ai lau talenga le whalfitu po lo talenga foi le liu ainga e le manatu le ma te vai atu te tala vau lava longo vinga la mo to I ma losi o le vanga lango le chapipi o te vatu le te papeta I te ia ai o te vatu e pe tua to e tala vau alo so I fua fasina ia wai lo foi ia o mele ia I tole foa tātou nei le hita pipi e kala vou o kausanga walu runga o kama e soifua maola ile fia kai peia se kako kai e soi ama io mau ai foi le mai na au o le ola maloloina ia male papena o le fia lava o le ata tai pe foi ai nu ia soi mai ai ia o mali via fatasi ia kai pe ia mo pole foa mo le sila fia ia sa mako mafuka nga po ma le hero le mako filo inga le nga po ia sa mato iai ma le afionga le li fai pule fonga foi leo le HRPP
talaiga ia le le pule ia mai se foi o le teu oloa a le vaega fa'aupufai i le afioga le tamaita'i faipule ali'i ma le manu ia sa mafai ona matou fa'atasi ai ana pō ia mo le soasoani fo'i mo lenei tapenaga auae lē o se tapenaga itiiti tole afoa Maria da. o le tapenaga mai māue pe ana fa'apea e le pisi le auala i nei atunu'u ia ma tele tulaga e poloka ia auala ae magu kako pei foi o kukuila e sa kou silasila mo makou va'ai aku ia magu makou o ka fo'i pasi fogafa le lua magi ioe kakou ke pepese aku ai ma sisi aku o kakou fu'a ia le aga faigakagi ia kugu'u faigakagi ia kugu'u o logo uiga e kakou ke poloka i luga le aualikele ia ma lē mafai ai oga fa'akigo ia ua geia lava kugu'u ia pegalua silafia ia o kaimi a e ku'u kaimi a mea uma e lē mafai kakou fāoa le kaimi a le palagi ia ao o ageka le kaimi ia geikeu ua aku palagi kuli fa'akopekope kakou i fa'akope o isi mea ia kupu mai isi aku'u ia o le talanoa atu lea to le afoa malo ia te leo lea ua uma paole gaga fiafia fa'afetai mo foi tala fa'asala atua i auā foi tapenaga mai fo'i le mafataga afaina le HRPP mai o Wellingtone mo foi tala mai toi'ina o failasiga kelē ke lo vaega na tumu le au matutua ia o atu fina le e ai e lenei manu aulu ia le fio mai le fioga le taitaisili tatou tapena fa'atasi ma iesu ia auā lava ia maua le atunu'u le filemu ma maua le tatou atunu'u le manuia mo lumana'i e ala ia na tumai ia mafa'amuniaga ua ave nei taʻitaʻi ia pe o tulaga nai ai ia o te iloa ia le fua fa'afoga atu foi le matou amalaga ia le fa'apena lava na tapena lei lau afioga i le failautusi ia mai se fo'i ia le taʻitaʻifono ia ma le aloafono ia aukilani ia auā fo'i ia le tatou mafataga i le aso ia o le tala lea i nu'u fa'afetaitele lava ia o te iloa lava ia over to you lau afioga le tamaita'i ma le ata ia tau ia alo fa'afetaitele lava i lau talaiga fa'asina nunu ke paoa mo le avanoa fo'i ua mafai ana tatou mafuta i luga o lenei ala ata ia auā fo'i le fa'alauiloa ma fa'asilasila aloa'ia mai ia o le taumafaiga ua taumafai fo'i ai latou mafutaga malosi aukilani ia auā o lo'o fai atu ia mes fo'i matou nei i Australia ia lava le atua fa'afetai fo'i ona o le galulue malosi ia ua le fa'ataunu'uina o lea fa'amoemoe tauia ina ia agalelei le atua i lau afioga i le li'i failautusi ia mai se fo'i le fioga i le taʻitaʻifono ma le laulau afono komiti ma le maualuga o le tou mafutaga malosi aukilani ia maua ni finagalo lelei ia maua fo'i le saifua malōlōina le malosi fa'ataunu'uina ai lea fa'amoemoe i le alofa ma le agalelei o le atua ia e matu le avanoa maua fo'i le finagalo maua le lauga i lausuga i lau fetalaiga le falefitu ia ua fo'i le fa'afoefoeina o le aso tatou mafuta ai fo'i pe apule alofa le atua moli ati ai lo tau soifua ma so matou wola ia e whātou whāmaia le mamano le atunu'u tatou tau mawai ai ia ua se lingolingo lo si fonga i mūl ne fiafi ai le i whai atua se matou tala whaiu matou te whape atu i o lo lango ina le tatou vaianga whauwhai ai le i mauangi latou tickets ia o lo maua le tatou avanoi malaiola ioe mauale avanoa i malaiola ae siaki muamua oe pe sa'o oe se ita RPP maoi ia se ita RPP kuvaelua ioe e siati muamua oe sau ai lunga lo wao se pa ia o ao e siaki uma ole ai uma mea pe o mele fa ngal mala valele io le siaki mai oe i kulanga ia ai o lo avangoa e mesfoi nisi o tau ainga ia o fionga ia li faipule ma tamaita faipule ia a whapea pe lava no matu tal no atu le mo se avanoa i tai le faltel malo ia o avanoa malaiola e tātou te mafuta ai ia e leo se upu avane ai o le upu sao a lea matu tuina ia e siaki lelei oe iaki lelei oe a wale malu puipuia
ia o le nofoanga ia me se foi la mātou ngā lulu e whātasi ma security ia whāpea foi malu le malo o le tūlanga lea o le whamoemoe ia ona mātou whāpea la ia le nei fiafi ia tātou talosia ia tole foa mai nuu Taira. ia le lātou le ea ma le lātou le tai le tātou fionga le tātou teitai sili leo lo teitai ia le vaenga whai le HRPP a me se foi ali i mtamaitai whaipule ina ia whaalao e le atua pea wala o le pea wasa o le pea ea ina ia whapena o na tau mai whanua i au kilani le whainga malanga ua le upo e masani ai ia o le tātou tu ngā maule e lia lava o lungo le ea lia lava tau mate lava le ete ua na o se foe whae le tai ai a le tusai ma le finangalo le atua ia e le tau lau o le whamoemoe ia e whapena fo i sa mātou whamtalanga ua le anga i me le whainga malanga le maoto o le Samoa vi ingo le atua mai sini ia whapea fo i Meliponi a maniso vaenga o le stete tele i Australia ia whapea fo i nei New Zealand ia Wellington ma Clay Stete ele upo e masani e mo e ia pitia ia e mamau lava ala mātou talo ma mātou no manu i le atua ina ia tau no mai mal manuia whainga malanga uma yon tātou mafuta la ia ma tātou whiopo futa i le alofa malanga leo le atua ia o tātou tau nuu i nei whanua ia o le mātou whamtalanga lea moli atu le nganga le whaftaitele i lau fionga le tapa au whaasina a mese la o fionga le tausala in le mātou nganoa whaaura wa au mai le neia fiafi ia Samoae na foi sa mātou upu o le tautamali i lau whaafonga ma ua sopo tua oi foi sa mātou tala e mātou tamatua ki nā o Samoa o le matua whitama ia se whaale tonu o au nei ia le unu moenga ia whapea foi le lua i pule ia salawhai ia mātou te whaamālulu atu ia wa tele o tu finangalo ia so mato fale tonu ia o le tau tamali le nei fiafi ai mai ia au kilani nei le maftanga ia au kilani te telefono ia fa manuia atu toenga le porkalame le nei fiafi maua so lu finangalo to le foa mai nu ia awale le tali mai o le mai a o e o lo ia fa pena o la foto ia tulanga le ia e whapena lava a le mesili ia ua lua tāpena le tāpena o le tangata o le alii e te lua whawheto aia ia tūlanga o le fili ma le ti apolo ia mātou ti talo e maua lau tō whā to le foa au tō whā e a wāle tūlanga o le tausinga o ainga ia o le awhioanga ia whapefoi le kālesia le pai ma le auli le fionga le whalitua ia ainu ia mātou te manatu ia e whapena lava le tūlanga e pe ona iai ia o le mātou kala no atu le nea vaenga le afiafi manu teleina nei po ia mal fa moe ia alofa tele atu mo ulua a fa longolongo atu pea le taimi to te feiloa e mal hero ia o kala le mai ia kulani ia foi ai no ma tole foa ia foi fasne salainga falfit Luas fun mal fame nute wate ai nei le tu lai ono sini au se talia ia o le fa silanga na mai le fitalainga le falfitu ia po le a au tu si fo i o le maftanga mai ale HRPP au kilani New Zealand le talenga ia fa sina nonu ke pawa ia wa le tata fa moe mo le aso tawia ina ia ngale le atua ia taita ina atu lo to soifua tata feilo ai fia i le aso a to faina ai mai kia mai se pese nai mo mori atua ia lo faanga mo le la auto situsi le maftanga o kilani New Zealand mai se fo ile afionga ile taita ifono mali lau a fono male mawalunga tupu mai o 99 tamama tua le au sina ia o lo au ona tautua ina fo ile HRPP e ala le maftanga o kilani ia mai se fo o New Zealand atoa mai lava o kilani se ia pa ia Christchurch Basa fai kata pe a oso lepe
Luasfulu mane iwa minute ua te ai nei le tūlai ono I sili au se tālia. Ma lo lava le whaafonga mai le mamano so tātou atunuu. Le vi ingo le atua na tāpena ina le ka le sia me totisi mai tanu ngā manono peo na o tau sila mamai moa mai ai. Fa mei upul pese. Pe a Yesu e tau tailo mas. Pe a oso le pe au I le ngalu ma le au. O oe le tau tai le. No winga. A walava ne I. Ya se mafau ka oso ngi pe au. O leo o tau whaafonga mai le whaasila le whetalenga le whalfitu ia po o le whailautusi fo I le autostusi o le mafutanga HRPP au kilani New Zealand. Le talenga ia whaasina nonu ke pawa. Ia ua manu puipuia. Ia ua le saunga le mu fo I o le taitai o le vaenga whaupwhai. Ia e me se fo I le wha moe pe o na tāpena I aile HRPP au kilani. Ia ua lava ne manatu lava ia singa kau pe au ai. A e fia ngoko le sami. Ia ua a ele fia ngoko le sami. Ia ua nge ia mawhau se pe au. Ke ua whaapupu inga ilo soi. Ia ona ele mafuta atu le ilo whanau lo a inga. Ia e me se foi o la fia ai lunga o funga ele pe ona ke I kapili elu o ku sesi. Ia e whaatai lava ia te o tau le tau so tai atu tato le tato Titi Salma Alosi le whetalenga ia mutalo I Amerika Samoa tau sila fia foi malo foi Amerika Samoa malo lava mo le whamanatuina foi o le se lau luas fulum whātau sanga talu o nā tō tūtu o tāsi ma sisina fōi le tanga mai ia o le manu malo ia mes fōi o le tō iai fōi au mauai ia masu e manuia ai I mo Amerika Samoa le tō tele fōi o tātou mai upolu ia lo mafuta atu fōi na i o tātou uso mai Amerika Samoa ia pēnā fōi iai fōi ngai o wauia ai ngai ai le fōi nai Amerika Samoa ia whamanuia lava le atua ia te o tōu tai fōi te lo tōu lango I so se mea mes fōi o tono nai ainga o awhio anga mes o kalesia ia mes fōi o malo o tele lava fōi o su ngā tupe ia po sa ili ngā seleni o lo a whea ai le motu tele motu fōi o whawhiwhianga ia o lo tali le leia lava I o tau I o lo tau walala ma papa awai Amerika ia vi ia le atua tai foi o no loto alofa ma fia I o lo awina mai pia I o tau finangalo tau te lango ina ai ia sa ili ngā seleni ia so tātou watunu ia mise lava so tātou malo le motu mai I so tātou malo Samoa. O lea o te ata whaafetai lava I le fionga tai sili ma ona o lea se I tau so tai atu le talenga ia mutalo. Ai whaafetai lava I le mata upua lea fionga I tapa au whaasina lea sa e pisa I lava. E pisa I lava lea fionga I tapa au whaasina I lana mata upu. Ona o ia ele I anu le tau ufonga o le pueina lea o le wha moe le limas furu tau sanga o le tuto o tasi o se o tātou watunu. Ele ianu la ia I se tau fonga. A o ia o lea na au mai ia I le talo sanga. Ia pe ona o ia o se Samoa mua na pueina pe ia na CD ma TV ma DVD lunga o le po ata video fo ia I lunga le upenga tawhaila. O lea lana piki mai ia I le tātou malo I Samoa. O ia na te pueina ia le wha moe leo le limas fultau sak, lea la e vevesi. Ai, lea la e wha longo atu la I le tala noanga I ne. Pi e fōlinga mai o le invoice, o le invoice stoi ino tole fua. Ia po o lana pili fo I lea na ave totongi mai ele malo. Pi ia la le wa wha o ngai e King Pelo. Pi ia le wa wha o ngai King Pelo.
na te whaonga e na, sia ngā kama se o Lansport, Lansport. E whaonga ai le pili stoi ina le na alua i fo ilana le malo se o lana lo ia e. E tusi lana pili e tatau o na tatongi mai e le malo. Le ala e sa oa e le aia se mea lilo e le whaadia. Le ala o kau whaalongolongo o kungei. Ia uae e le masani e nisi il pepelo lea. A le ala pe wa avea fo ia le whaalongolongo pe i pepelo ma pepelo ala auli. Lono winga, pe i fōlinga mai o se mea whaapea fo i lewa, wha moe mai ai tole a foe, ele, ia ele o maua i ani milionea, ai na ore winga pepelo ma le ngā oi, le mea le fōlinga i ani mai ai, ia i tō, wahane mea. Ia a o lo whaatali a pea le so ta ia tu tatou titi se alma alosi le talenga ia mutalo. Ia wal whaatau no uina fo i o lea, wha moe moe o tātou titi sea, pe fo i ona sosoani mai ai fo i nai sina se leni fo i. Ia wale tātou porkalame nei i le aso ma, whai e pea i le aso ma le aso, ia pea ana le aso sāle, whai e le wha alau i loa le al tātou titi sea. Ia wale wha afonga mai fo i o le titi sea ma losi ma na paanga. Ia, masanga lango ina mai ai pea tātou pokalame. E pauleo le tātou sponsor malo si le o tātou wha moe iai pokalame nei. Ia, wale anga i lungo le tātou pokalame ai. Tai lava ia te o tau le mafuta mai i lungo le tātou apio fōlinga wha pea fo i lungo le tātou YouTube. Ia, talo sia lava a opisi ia le fitalenga ia mo talo. Ia, tātou o sa o loa lea i le hero tātou pokalame. Ia a wale wha i wina o le tātou pōpe o le masani ai, ai Mike, a mai sevi ingo le atua i mo le atua i alo whaanga i wha sausau ngā Samoa a o wha atali ai, fitalainga i a mutalo neifia.
Toe sumaleiva minute o Natale o le tula fitu I sini au se talia e tatau lava le oli ia Yesu. Tap le au fai pese tap li ingo le atua na tapena ina le au fai pese mai Melbourne le United Church. Uniting Church a Melbourne pe no to sila mai moa mai ai. Ai mo Lori Burial le Perry Ariel le e tusi mai. Ia fa pia uia ai e ke afio atu I lea po e lango ina fa moe o le ita pipi kwa ko le anga kele lava pe ia ai fa malulu atu ele ai ele mau atu ina isa tari o lau fa fesili sili sa o lava o New Zealand I maftanga I au kilani ma ko le fo I mau ke malanga ma fa mau popo ai le fa mole sesele me ngai ke fesili ai taluai la langa le ua mafuta mai le tātou company malo CLTT Cell le whetalainga I le fofonga mua le vai maunga le tō whāmo talo le whetalainga I atuna I matia lau tō whāfo tua Samoa whetalainga I awa e lua lau tō whāwhiu le whetalainga I le awa mua o le whetalainga fo I a le ofo le ao tau matawa le tātou TT Cell e wale whaalawiloa ina au nanga SS ala na company malosi ia manui ai so tātou watunu o Samoa mai se fo I tātou o lalam papa au ia tunu o mamao ala le le tului o palenia na ia inga lua se fulu tala nga I le telefonia ditisa ma wale ava no e tala no atu tala no mai se tau ngofie a o le fao nga ina fo I o lana upenga tafa ilangi e le motu ma le tele lava o nisi o nanga o le a fetalai lava ia I le fetalainga ia mutalo le anganga whaaloalo e whawheiloa I lau whetalainga multalo ma lo le soifua manuia ma lo le folau I langi ma e ma lo fo I le tautua atu nuu ia mei se fo I le tautua fioanga ma le kalesia e pe ona aua tuai I le fua Amerika ia wawa ai atu le matango o fio tau whaafia fianga multalo vi ia lava le atua I le neitu la ma lo le soifua maua Ia malole so fo maduia I lau fionga tau sala lau sunga ia ino o pa ia lava lea le inga sa mali toa natu leo te talinga ki longo le maunga le atuolo le wai langa se unga mua wale mtanga o tatu pukalami le nea fiaku patalo fatu le fionga tapa au fasina tupu le fionga atu le foa ala palafa tunga ora li tu ia ana ave au malanga pa ia o tu tatu o tunu ia pa ia isa mtu fau o le antunu mata mai lava le tai ulula le na fanua ia sei pa ia foi ele ta ai mai se le tai sama o sa fa ta to le na o si o tatu tunu o leo tatu silfai ma fa so I lungo le ia o leo ma tu fa to atu le moto le falang fulu ia pa ia lava le ino ya sua mal vai fanua fo mai tu langi sao le masale o mo ai tu au mala tau ma le na nu sai lua ia lango le moto tama ma tu ai me ko le moto sa ya wa to mali fatu yo tama fatu yo le moto ai me se tama no tele ia pa ia lava lea e si o tatu tu no I Samoa le songa pule ma tu mo ai tu au mala tau ai ngali tai ma le va o fontio ai nga mo la tu tama foi mo la tu ai nga tupu ai ngo ai ngo papa a wa tu le to ma tu ti ia mana tu sa le na sa fa to si o tatu tu no ia le foi se tau tala tama pa mali le so ai matu ale tu ul pa io le pa ngal wenga o la to fa tani o le langi o tam sa le langi ia fa no manu ia me se foi ta po inga e to pata pa to langa e nga tai New Zealand ma Australia mo so se vai ngol ke lo ma o me ta to fa sala longa ia pa lo le fa i musu o ta to pulenga ma compania titu sao ma to fa ta lo fa tu le e manu lu ta funa ile ne ia fi ma na fa lo le plamo so il te mai ta e mo te ta funa lewa fetalai fo I ma papena fo na fonga mai lo fonga mua le vai maunga ia lewa I ele sale Amerika Samoa ia te taliton ia o la fai tete fo na fai se fa matalanga e o fa vai maunga le la tata lo ai o ia o lewa papena na e fa tu lima mai fo le pa ia le slash tu mai ele tunu me moni ma le fa tai de tua ia mato vai tu lungo penga fai langi
Ia whapena tua matu moni mawina tapenanga mai oi i tātou a whioanga i whatu i manu ia vai atu ia tailo foi te mine ona koe poe tō whawhiwhianga le na whai foi le situ tōtas ia le tūranga o iai le i o mātutua le wari ia sa siva nā teimi ma nei o tō tamu whaina mutalo o tā whuna nā le tō te whamautu wai a mutalo Ia, mo si fia le antino, wan foi le saunanga i lau fionga le tapau whasina. Le mātou te whamutu i le whakasai ta puna. Le sunga ia alapi, ma le whatua te wila, ia ma le pai o le karisia i Jerusalem Fou. Ia, o le karisia lea. Ia, apapele te malanga mai i Amerika Samoa. Ia tua tonu al stadium. Tua tonu al stadium le pai o le sa whail tātou pua. Le foi la pe na sa no la usión a topa o cocina ya la na amata i for fua ya sa to buana i wanga ya fu tu na ile to fa mo lo le lao ya le na la sa mai mo me tu mai mo le malu so ta to no ya me se fo tu lai fa lo le ne to lo vo poi foi mo su yo so ta to no ma no tu to ta sa mo ya le ngona le nga fi ma nga fa ftai ya me sel te milena ma tu sa valentoi ia e tau tala mal whaalo, le mesel te mintu la ia na fionga lea ma malo le malo, le fionga tu ia na tu malo i kwano, ia langa o tamata wa ana tole fua, ia le fo e tau tu leo pa malanga whaalo alo. Malo lava, le te whitalai, whina le au ma whaupea ma le whasu ma whatau sanga taluai, ia sa mato atu ina le sisi ngā fua fuina, mato atu lai lalo le mato wa aunga i pesenga CCWS, ia sa matu nofo lai nai aua ia nala sa matu nofo ia te muri foi na wo tuai i Amerika Samoa tu uai do wo mai te mine ia le te feita tu fasu mo tu puta usanga ia longo vinga to tele to au malanga ia laura aki atu i ka ke do e di fanga ke minga amutar Ya, sa le sa unanga ole. Ona pon ma to fa ti le fa ta sa yaua, wa pe le na malanga mal to fa ili ma api yaua. Le lua fe ma le valu le sa malanga me le to vo te mo le arts festival. Ya ma te vo le na le sa malanga mai ai ni so sai nga se le ni le la wa matal ma to sai nga se le ni le na la val motiva ma le lima vai to le fo me se fa ko nga se ta to no ia lelan matu tana po ia ua mo le tuere nga fa tele el sungal fa ngai nga vilia mo le lua ma le tua ia va tua ia mo se foi il poi oli karisia ia to tele oni se su il tatu fo tasi foi le il pai o po ia matu fa tasi na po mo se foi tele nga la uni fa lua pe ala le la matu ta po il fa tasi le to le po mo se foi fa ko anga tu tatu tu no ia ona mo se foi le alofa tu la ia na po e la o pastolo de minei dela mato te api ta funa ai pe na mo ni mau ina to tele o malanga ni ai va ku pasene po le iva su man 5% e le o mai le malanga na mo mo e na e sa no to le fo e wa su ya to o to tele fo la to te mo mo le wa tu va ai ma tu ai i le motu o le fale fulu malanga fa lo malo ia wa mai la le pina le sio to autolvo mutalo fa fonga fole tu no eta to te le anga il tatiti sao ma okay ya me uma me se ya to lo manu ya me uma ya tanga male suma fa fe ga ia fa tu eta fun male o te mile nei la ngonda ti fia le titi la nga fa tai le fa kasale ta puna e le sunga ya la pi mal tua e to telefoni sol tatu fali vai maua telefo ya o matu atu le aso tofi atu tofi sa el matu fali nga stakis e a o te lo paluatu tono e tak sangal matu no e a su mai fa por sunga prepua le pule le al tatu stakis ya o isi tama fa na le al tatu fali vai maua fa ta ya tu prepua ia e mai se tatu stakis awana ingalo ia utou tatu kope teipo fai la solua e la solua suma tolu pale lau mei tasi lea fita la to valu tangata ia o lea le a fa solo ma fa ilai e tele maleano noa ia tatu a siva ta moa ia e lea e ila tuai niso tatu fai vai maunga ia le maua lea vano
mo le no a mo foi ia fe mai ta funa ia pe afia mo se tiki ia le fanga solo wa tai au la sta ia o ia la sta nei ia la sta nei tono si uta tu nu a pa pe foi Australia ma nga fa lo I la stolu la solo futuru le fa le la solo futuru le fa tanu to fa mo le a sa no la solo tolu ia e fai matu ko pe teipo i na le fale lo mei ia le fale lo mei le ko le ia o le na lo fa solo ai ia se mana mi te ticket ia ona foi le ona so te mai foi ona so te mai ia ona mawaile o le avano pe afi mai foi tafuna ia le fa solo to telo kalisia ia ai foi ona mawaile avano e fa tawa ia to ticket ia na oi ia se lau lua suma lima tala ia mo le tanto avano tanto ti fatasi ai ma moni mawina wal so ani o le masi mai ia o le sailinga tupi asine e kalisia vai e pausi ai le mato ho malanga falo alo to le fo I marora e la sisto fa mo e pe uma la solo su tolu le mutalo o le aso fuale fu ai mantua le solua le mato ko peteipo o le aso lulo le mato fa mavaenga male e fakasai ta funa ia mantua foi la le stofi e to itali wai le pinga malanga le va ia mato fa mavaenga le fo laule ai i Samoa ia mantua le stofi nei e tau watu la sfarile nai ta to polu e tu moa ia o le na foi la o e fa mo o malole aso fua aso lua ma tu fa ma vai mo moli le nga fa tai alo te le ala vano o ia ni se mana mi se ko a mi se ko la so fua to le fo la so lua ia amna o mi se o siva ia lo mo wala o siva mo wala ta tu o siva a vano e fa fi ai e fo la to talo mo sta kista mo fo le vano mi so ni se fo le nga ia ma tu tolia malanga palaro ia ba mane foi fala ro me no mele a fa fonga me foi tato e me samo e te au ko eu so i al fa utalo de no mele le i le lua di mabadu no todo fituiva saulea ia mo le silpia tato no ia mane ko sa no a fa pe fi mo se ticket na wai na tato no me sto tai mai lua di mabadu no todo fituiva lua di mabadu no todo fituiva ia foi ona vini mai status ticket e un foi patau ia fia mo tipo ia po le lau to valu tangata ia e ma foi ona wai le po ia ia te mon mo wina foi le tele fa fianga fa sa mo mara fa lolo malo ia o te talitonu leo fa fonga mai tato fale vai maunga ia o lo sanga le mu lava anu fa nau se o tato a fianga le fato en manu ia me se foi o lo fa pena foi na fa no foi tato pokalame lo okay ya me umai nai ya me dika Samoa yo te loa mutalo e sisi me te mana fala wiloa la ta or ta titi sel na to elo fato no tele to no ne piati ala ta ngai lo ta pokola me pe no masani ai malo ya o te loa ya ta mata mai po ye lo computer ngai lo po ai wa o foi se fa mungang ne vai so le ai ya ta se ya tu ta fala wiloa mo Taito le po le wa mo mai tato results ia mo si fiel mano da no tato pokolame ia sa tasi ia pokolame lo tato promotions o lo fanga solo lava i leva yaso mo leva yaso mana tu ai taun to upload telefoni lo futa la pe siliatu ia ona ia ngava ale tato sei pe la fo mai foi le lo futa la New Zealand o le lo futa la Australia ona ia ngava ale tato sei le na ia e te manu malo ai se fulu failonga tai tobu se lau New Zealand se fulu failonga tai tobu se lau tala Australia ia na le tangata lea e manu malo i Samoa e maua fua le lua tika pai free data lo no winga maua poi lea vanoa e manu malo ai leo la wo tau mai tatu a results foi lea o le sei ia o le na foi vai aso ua tona yatu mo tatu i Australia le fo ua mata watu lo manu malo ni si tatu failonga mai Vanuatu Papunukini ia mafiti manisio atunu ia ale fo e paftai o le maua ia nai manu malo to lua la tatu suia wa manu malo tatu sei ole tatu numero mo mua o le video top up le no wingo top up na fai mai le ia i paloloa o le numero le nei wa pa manuina mai Australia o le ono tasi fa luono
ono lima lima tolu waduono. Ono tasi lua ono ea lima lima tolu waduono. O tātou numera na mai Australia. Ale numera sa mole sa top up mai na o le fitu pa tolu whao no lima. Fitu pa tolu whao no lima. Era wa manu malo le sui na tolu se lau tala Australia. Maua le lua tika pai teira ale tātou numera sa moa. O lisi tātou numera i tonu Australia o le ono tasi pa lima o tolu o wha ono fitu o. Ono tasi wha lima o tolu o wha ono fitu o. A le numero sa moa le sa laki tātou sei o le vite o tāpap fitu lua iwa ono tolu walu o. Fitu lua iwa ono tolu walu o. Manu malo tolu se lau tāla Australia lua ki ka pai mawafua i le tātou sui i Samoa nei. O le tātou sei i New Zealand. Tō lua tātou o manu malo i New Zealand. O le numero mua le tāpap foi o le whamau maunga tātou ofisa o le ono wha lua fitu wha tolu wha lima ono o lima. Ono wha lua fitu wha tolu wha lima ono o lima. Ale numera sa mole sa umai el top up fitu walu tolu ono fitu wha. Fitu walu tolu ono fitu wha. O le tātou se ila le nao tangata mua le nao manu malo mai e New Zealand. O lis tātou numera i New Zealand lewa manu malo ea lewa maua le sua fol tangata la se te menu wha ilo ale numera sa moa o le fitu tolu lima walu. Fitu tolu lima walu. Lea lawa manu malo tangata lea na top up mai tolu se lauta la New Zealand. Ai lua tika pai free data i le teime nei. Matua fo le tātou promotion nei to le forma le mamano le tunu. Ia o lea e onga tasi lava ma tātou pala iloa o le Mother State. Matua le asauti nga. Ia lea lai panga solo ai po kalame nei titi sao ma le ngā whaaloalo. Malo, me zidi deua maua nai malo ia e tai lua mai a mātou ni Australia ia ma lua o New Zealand mutua ova lava lau fia multalo whaftai te li lava ia au te loa foi ia e le umaso le ali le foi vai aso toi mo foi nisi tātou malo mai a multalo mo tātou titi sao ia tātou fo ia tu tātou whalawaloa mua i tātou kwele masani whamole multalo Whaftai to le foa mai se whaponganga si o tātou tunu o le fo waina i tātou whalawaloa ia wa panga solo le teminei a le pautuanga mua ma waruatsia le la au pa ia si o tātou tunu ia le mana ia lava tau whaikoile download le tātou app le nai lunga o le My Titi Sao app ia whai leo na mawai le tele o maninonga e tele o tātou pandos me se fo ia me se o vaenga i whai elo kitpilinga wai puli asita fune le lao lona waa ia me se ko ia vaenga tala peunga le leima le whaungaina o lo ia tātou special pole o whanga solo sulima tāla e mawai le sulu lima ki ka pai ai lima aso i whaungaina ai lo ia tātou a whalau iloa i lua kutala ai lua sulu ki ka pai e fitu aso i whaungaina ai ma le tātou a plan muli le nā le whai ona whalau iloa lima kutala ai lima sulu ki ka pai ai sulu faaso ia o le nala e te mo mai nunga tātou app le nai ai o pele me anga ai ia e ko nisi e pa ngai na mo pe tu kusia a pe o tāua le nā tātou pala ulo te sao ia o le wai sulu lima ki ka pai lua sulu ki ka pai lima sulu mo le lima sulu ki ka pai mo le sulu faaso ma le ngā whaaloalo Malo, whaftai tele lava i nai suinga ia, whawhiawhia i nai foi le maru le atunu, ia lo whapenana, pisuisu ia i mai lava whainga whawhai ngofia mo lato, ia matau ngofia foi mo lato mutalo, whaftai lava, ia tato se atu tato Sky TV, mutalo? Ia lava. Ia, tōre poa? I, tato. Ia lava wa mai tātou Apple nā mo le mo lunga ia e wangana wa tātou se ilisi vaenga ma ngā whaaloalo. I whalau loa mai tātou Sky TV mo te loa pe on mena le fia whaafonga mai le mamaru le tunu e mese e lava i le tāpua inga fo e whale vai maunga wa fo aro whaiva o lato tam whanau. Malo whaftai to le poa ia o tasi le vaenga tāu o tātou whalau loa le tātou Sky TV. Mātou whalau Sky TV o le vai aso len tunei
le sa ta alo ai le au Wellington le Hurricanes ma le au Fiti ia fa pe foi le au le Auckland Blues ia ma le Brumbies ia pa solo lava le tele o nisi o tātou rakapi ia pe o tasi le vaenga tā ua mo le mamalo le atuno mantua le o tātou Sky TV to le foa ma ova ma le 5 pautanga o le ae tu mau le tau hoi le papi ai e valu tu maiwa tā la ai free le installation Tongo ina ai papi fua tātou Sky TV pa wala tu langa so tai o tātou ofisa ia ona papi pi no le o tātou Sky TV o atu le ofisa e papi ia ai na le valu sfuru iwa le na o le taun la o whaongaina tau le na o whaongaina i tono le masina ia a le papi fua ia ele le ia le tātou long pia maspau pa ia o se o tātou tunu ia awana i melea manu le maua le avanoa na le valu sfuma le iwa tā lai papi a tātou satelite i lunga o Sky TV ia mo le paso ato manuia le mamano se o tātou tunu ai me se folto tele o nisi o lo muli mawina ele ngata i nakapi matalonga ia o tanu mai foi ta puna to le foa matu to tai manisi o le o la tau si fiel minted para to foi le lo tupu i Israelu ma Iran ma isi foi vai ngal sunga le foi vai foi presidente foi le Trump ma isi vai ai lo le isi ta o TV e foi ona e mawaila vanoa e te manino ai ma e filfi ai le tele o melo tupu i le lalangi ma si o tātou tunu malanga whaaloalo. Mo i le nei, whaftai tene lama mutalo ia, whalauloa mai tātou GPS, whamanmore? Whaftai tole foa ia isal tā ua tātou GPS le nai ai, mantua le malo le tunu e lua tātou devices le nai whaion whaongaina, ia alwanga la iti foi le whaiona i loa po filme lo anga i le tātou tā vale. O lisi tātou device le nai ai o le test camera whaiona i loa po pia ia me lo anga i le tā vale. A mese fōlingo le tā vale. Ia a te tupu foi la ia mo palavelavi foi le i lunga le wala tele. Ia ese le tā ua tātou camera le nai whaiona moli mawina. Mafso so ane temi a ia pe a te tupu palavelavi. A mese al temi foi le wasao sao le tā vale. Mato mai nei Amerika Samoa. Ia pio le lua sfuru lua lima sao le iai ia a tātou i nai upolu ma tumoa ia pia e ono sfuru fitu sfuru wadu sfuru ia o lona ngau le wala ia na halu lo le lantoa ia el te me sasi ele vai ia ona paina leo tāua la leo le tātou GPS a sao le tā vale paina fitil fea ututusia le te tangi la la mutono tā vale ia e toi sefe mailo toi foma le ola o mamau kapirenu matatou para nga whalot mo depo. Malo lava mutalo ia polo ftalainga foi le fonga mua le vai maunga ia whapenan whala viloa maritato at pautupe whamon mutalo. Paftaito le foa. O le tasime nei o vaenga lo o whanga ina tato promotion ne whanga solo titisau teimile nei. O le tātou atu pautupe. Mantua e tauna lafo mai le lua tifuta la Australia po le lua tifuta la New Zealand. I le tātou atu pautupe o le mai cash. Ia i le telefoni titisau i Samoa. O le tāu o le atu pautupe. A le iloa le telefoni e whaiona sefe lau tupe. A le iloa lau ato le ua umantala se le e te fio whaamasina o tangata whatau tō lunga puspaia mai fio sinia ele foi lava on talimai le yoe pe o maua po ia le na vel tupe o ta wala le o tato o tupe te sao ia en foi ona se fe la tupe to tonge la cash power e foi tu e la no p5 tonu tonge la insua tonge la pila vai ia manisio o nanga lo ia le fo ia tato pa le lo pe o le set o le TMC ia o nisio o compania lo ia me foi na patau pa ngala o telefone foi lo patau ia le to ia te popo lenga voile ia foi na le lo ai tupe o nei foi la fiafi foi na la fo mai la se le ni tato click x o le Western Union po lo no pe foi langi lo ia foi a la fo mai nei maua nei la se len ia na tango lo le la fo ilisi ainga po to ainga la histoire o savai o ye tato fale o loi sa vai ye tato fale o loi tua e feiana e alu al pone tala ai lau se leni maranga falo alo maro lava ia se ma nei ale
pe e te le leva le senga lo fa la wiloa mai o tato titi sao o pina le tutuila ia po le motu fo malika Samoa ia matatou pa fonga tu le malosi ma losi fonga amutalo suinga foi na le fa longo atu le mai mai o lo fa fonga le atunu ia wa foi lo fa la wiloa ma tato at pa tupe ia tato o atu tato falo loa fa pena foi I fa le olo melo fa pena ia tonu foi e ma tato falo loa nai I le motu sa e fa mo mutalo Malo ka tai to le form. Ia wana pa yo chu tato tunu ni foi lo popo malanga mai Samoa. E te tonu lo I fa le olo le vai na foi le arrival le pito luma le tu tau matau na el tato ofisa. E foi no fata uina I sau telefoni ia pe fata foi sau sim card. Na matu to fa manatu mamalo le tunu e ni si o pase se atanu mai. Ia ele fai on fa ngaina la tu telefoni ona ile tala ina le network I lungo telefoni. Na no ka mai Australia po Pila ia to fai ai tala wa fai na matu tala ina. Ia ai problema ia e tau na tongi se leni. O tato ofisa I vai mea ma I vai tele ni si o ai ngale marketi o tato ofisa o tu Savalalo I Lalo Plaza. Pa pena po tato ofisa I savai I le marketi sa le longa ma le ofisa o tu le Frankie sa le longa. Ia ale na tele au vai ngole atunu e te vai lo le sign vo le titi sao a pelo ina foi un tapa pa lo telefoni ia por vili tasi lo todo e vili fua a papel te vili mai Australia New Zealand po se vai ngole que pe po titi foi numero po si telefoni ona so tai mai le ono va lima fitu lua ia ma oi fa ono va lima fitu lua ia ma oi fa ia ma oi foi so swani mo tato o pe lava le neolo e no pia yai mana pa lo malo ia leo ta nu mai si ui o ta pokalame ia fala wiloa mai ta to lava hotel manisi no fuanga po nisi falta malo lo yai au danga ta to titi safa mole mtalo pa tai to le fo ia o le tato lava hotel la na fa solo lava tele o vaenga ia solulu tato steak night mo voia stofie tele fa elfi night le asto na ia lo pele pi a mata mai lava spulu dai au te o le spulu I le sultasi le po o lo ia foi ia no foi on foi as fa na fa po ponga tono tato fa te malo o le fa te malo ta no akitano tu stalo na foi fa ngaina tato o nanga pa pena foi le salitonga I mata tupu ia maritelo nisi o fa te malo le tudo a fa pelo e te tau no mai fa te malo ia ala usile mo lava o ia le titi sa te tonu o lea patan malo a tani mai loa o ina o lea iai ia nei lo lea o ina iai o patan malo le na o lo iai le manu ia o le tua ia pela ta ua le na telefo mantua o le ngalo pa unga ina tato sintan ma le onanga titi sao ia o lea ele te mamaon fa lo lea tato fai ti le na iai ia ese le ta ua a ese po le malo si ia o lo ia ke nei malto tele le mole mawina mamano le tno I le vaiaso malanga fa alo malo ia te lo le wa fa fonga foi le pa ia la silasi so tato tunu ia fa pena ona a fonga po talai foi le talai ngal fonga mua vai monga ia po le talai ngal foi le ofo e fa pena na moni ta mai foi ia tu langa o fa munjanga tato titisa a wal fa fonga anga so tato tunu e le manatu ia o te loa fai ele leo telefua ma fonta modi for te mai tai mota le sunga ia inu a me se for fa fonga anga o tupu mai e o tato wa tunu ia matu te momoli e tuale fa tai tele lu mole tua e ala au nanga lo fa penana e ngalu e mutalo tu sa foi matu nanga fa la vilo me le vai yaso ia lo fangia le tua tele tonu ia e te tala noa mai lava ia te loa foi o le te fe ngai mo le fainga malanga foi o ala mo whanau o le tato a whioanga i o tūlanga foi a wā foi se sa I linga foi si na malosi a wā foi fufuanga whare e kāresia e reo manatu i o te loa le a whaamuta I le tapo kalame a le whaftai le a tole fua mo le mamalu le tunu i mo le whaavanoa mai pēlo teime whalawi loa mai I tato titi sao i a wā lava le anga I lumo le tato tunu e ala mo meo telefoni whea veai me se tūlanga whaafengo fia nei vai teimi ia lo fangia le tua lo no fuai ina
Awa foi le whainga malanga te o tātou nui whātou ia me se furtou mawhtanga ma le sunga whawhengainga ma le whalitua ma le ekalesia whakasai tāwhuna ia muli atu alo whaanga le tātou pokalame ia mo whini lau le lei whataitele lava leanga lei tō whainga malanga ia te manatu lava multalo ia manuia lau launga wa oe lava te tū lava le fue ma le tōtou ia wa harwhiangai fue ma le whinga tāwhui nai le motu sa ia o tō ai ngā tai tō o la tō fui a fu mai te le nei mea tātou te vese i multaro ia lo whangia fui le tua stei mea tai tu waat whai tō whainga malanga i o polu ia i pēa ia le lofa mananga le tua ia tu atu neva no multaro whapena fui na e whitalai whai umai ai o whaafonga le atunu i mo le fui lo whaanga ma whaftai tele fui ia le fionga ia suao, ia le se foi ia le opepe, ma sunga ia Kristu ia le lango sua tele, maua tele le tātou maftanga le maota sa movi inga le tua, ia malaftalenga multalo, whaftai tele, tu at neva noa te whitalai ai. Malo whaftai to le fua, manatu le wai foi tia lo longo le, saunoanga mātango fie, o foi le saunoanga mātango vane awale, fai unga foi o tātou pukalame le nea fiafi. Ia e entra i tonunga vele nea vano e whailau leo whai masui o tātou pulenga ma kampani o titi sao, to e momoli atu lenga whaftai tele le paia si o tātou tonu. Ai me se lava paia o lau whai ngā luenga le tua, au na le tua lo tala whauto so se whata whai taulanga, ma lo whaftai ma lo ngā loloe. Ia e entra i tonunga le so leo mai na tole niu le tuaoi, ia me se whai taulanga si tia, ia i tono tātou malmalta poai le ngata i New Zealand ma Australia ia se o tātou tunu o Samoa maso se vaenga o le kelope o lo mau mai ai le tātou whasara launga. Whaftai atu tō telo e kārisia lo so taimai ma le whaunga ina o tātou o manga e atau no mai i Samoa nei. Ia mo le tfoile ngā whaftai pa ia iau sinsina i ta mamtina mātua lava loa si o tātou tunu o lo sai manuia i atu no mau. E alta tununga lo sue alfa malama e ma sirkula mai si o tātou tunu. Ele alto loa e ma ulwai, ele foi lava na ngalo si o tātou tunu, le foi mata wina lava ni telo se lene foi na la foi na mai le ata pautupe e momoli atu le ngā whaftai. Le foi nea no mātou te whamaru nua tuai, e foi vai malu pōnga, vai al whaponganga si o tātou tunu, e foi se upu wa lavale, e o mole tau tamale i sa utu whaponganga e foi te me sea i eva te opu le tunu e lo kone tu fa mangalo le au no patawa ea e lo leo lo va se lua to le fois wala o fionga tau sala le tunu la suma no ea mau pe lo te fu tu mau pe lo so fu tu ia wale pa mo moi ea lo pu ali e mamalo le tunu le fai un tato pokalame le fiafi ia mau pele malosi le ngata litino ia sili le nganga o tu popo ina pe fa polo se gaula le to farma ina tua ia pai fo manu mai langi pe lo ngoi po se le valasi ia awa le pasoa ma le tau to ina se tato to no ili lo vai sina le pulenga ma tato company o titi sao ia nan mato so atu malanga to mu fa lalo ai ni so tato to malo le monga Pai foi so tātou tunu mai sa moa i tu moa i polu. Pa so se vai ngol ke lo pelo au mau manopia i Amerika Samoa. Ia wale mal mativa malanga mai ele. Pai ole kaisia ai patinoina lau telovou. Ia le fakasai fa tu lo matu wala manopia i nei le fakasai ta puna. Ia afia mau se chali. Le matu ko pe tipo foi le solua. Ia api mo foi ni se fia foi mai matou talia malanga falalo la fa de na tai lo atu do ali mavalu ona to luiva le numero e fonga mo al foi na so te mai ai pe afia mo sa ticket ele tato copo tipo ele falelo mai manu e tele tato pulenga mal companhia te sao mo atu fa tai sunga ala prima factua le calisia e fa sai ta funa ia le sunga William le lua mal factua ia vautupua mal e faka asa ia ua mal tato no ia ua mal mamalo le no ia mi ta moa ia lo to a ma fola talo so fo le vai se fo tato to ta pai no si pai tato to fa soa ia te lo atu te ni na tato pokalane boa to te liu le fainga malanga i upolu
ia tātou toi whasoa i poi le sau luma nei. Nei manu i tele whai mo tiu o le nei wei aso ia nei te imo le whiawhi paso i poi ia. Soifoia multalo. Suma le ono minute ua te ai nei le itu lai fitu i sini au se tālia. Malo lama whaafitai le tātou pokalame maltiti seal malosi ia le fitalenga ia multalo. Tai fo i mo to uma lama pa angal maut sa mo vi ingo le atua o e olo lango ina le tātou titi seal. E ala le suluyo pale na ia inga lua su tālai Samoa o lau fo ina lango mai le tātou pokalame nei. Fa manuia le atua ia te oto uma fai fo i wa le o atu tufa nei vai aso ia a ua iai fo i se me alofa ia e momoli mo nei a inga i Samoa e ala le tuluyo na yo latou paleni telefoni o titisar pesele mo le toelo fa anga le fitarenga ia montalo me se pulenga titisar ia ai mai se lava le au malanga o lo mafuta mai i tafuna i tutuila ia ale kalesia le fato ia le manu pese le mo o tau uma.
Ua sifuru ma le tasi minute ua te ai nei le itu lai fitu I sini au se talia. Le vi inga matangofie ta penaina le kalesia e whakasa mai taanga pe ono tau sila mai moa mai ai. Ke lo e tole fua. O ananafina o whasila I o le au whaipese matangofie mai le afioanga o taanga I kalilaia. Ai kusi mai fo ia le si o le afioanga o taanga. E le o kaanga I kalilaia o kaanga I savai. E pienga ke sila fia inga lava I esa kalilaia I sa... Si I ke lola o polo kainga. Si o kangaka ngi. Si o ai mea ka ke kaukala I o... Si pōna ua. Ia karuairanga le ua mafuta mai le hero o tātou porkalame. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa I la ua fionga I le ali I whaipule o le I tūmalo. Whaleata numera tolu. Lau whetalainga le ale le pule rimoni a iafi. Le super hero o porkalame le Mount Samoa vi ingo le atua. Malo lava le soifua manuia. Malo fo I le malanga manuia. Lo le folawi langi maa. Tai le atua wa. Whataunuina le... whainga malanga la wafionga le super hero ia tātou tau whai iai le wha tai le atua ona o lana puipuinga malonanga le lei mālor soifua maua. Ia whatala whatu la wafionga le tamai tai el prokalame tau salama le ata la wafionga inu tamai hoi la wafionga le whatina la talia Mike ia mesele pa ia manu malu le tātou mawhtanga masani le neia sapati e o nga ia hoi so le ro pa wal me o whangongo ai ta o fio whakali pe inge waka hore whasaurunga o ka ngoma Ngiusila o whangongo o le koe po inge waka pe o ka ngoma Ngiusila Wafiu Wafiu vai mai ai le ke le hero la ko alu al super hero ia Oi foi whainga ngā momoka ngā kaleanga. E whai awa le ese me maua ia. Wafiu. Ia kai minga I o whau loa whinga o kongu mai e. O lea e. O kasele kula lea e kua iei ngei lo Samoa. E leo wakule kwa hawha le kula iwa. Ma ngai ia kai minga I kakapur kalame. Ma lo awa kai. Au le lei male lua. Matango fie mai lo to ninga nei aso. Ia mata uma lava. Gano kia no kongi. Wakaukaro leanga mai foi le mea. Ia ka ko kau foi fa malo I le alofa ma leanga le o le atua I la wafionga I le li fai pule. Ia lea ua tātou wheloa I fo I lungo nei ana ata. Ia whaftai fo I le atua o lo vai atu sulo le tino. Lo whaateleina le malosi soifua. Malolo ina I lau fionga I le li whaipura ia vi ia le atua. Lana tausinga. Malana leo leonga fo I. Ia umwhai e tātou toi wheloa I whapenei. Ia a ole ia watula ua e whamei ia. Po mo tātou vai no fai le supai le. Wai whamei le li whai whesili. O a ua whai whesili le hero. Alau ke whaakai aku ai lapo kalame ma le fionga le tai sili. Wai ole ia I lau whesili le na fia whai. A lea na maua umai ana whesili na ono O la ke whaakai aku ia I ranga I le whai whesili ma. Ana whai ia ranga o kou ai ar kou le tau au tustusi. O tau ana e whai whesili le hero. A o leo lau o te ata. Tau noa mai lau fiom. A whetai ia se le matango fie hoi tau no mai I nei Ngiusila nei. A whetai ia leanga leo le tua. Sa o le tala se o tama tonga. Your grandfather matana fai hole le pe au ratu hole le tua tula aunga. Mai o te malohi pe hia ko tamasi ha moa. O mo kwa o mo ka so le malosi. Ma le. Ono tau sina malanga leo le tua. Ia le li. I le ola. Ale malosi. Ia tau no foi mal manuia I nei fe lo ima. O mal fanau manisi le ainga. Ia te sau foi o sa mo le te fia mapu mai lo tali lava. Tele me Samoa. Ia ai sa hoingi. Oi. Ele me whainga ko ave moe fia karango tangata hui. Na ia inga ma. Ai ma futai. Fia maua hui e telefou ma.
fia ho mai e tala noa fa soa o levana vala ia matango fia ia masela le filo inga le ana po male tato mafutanga ho ni au kilani o alta pena ina tato fa moe o se mawa fo ile sang fia o sia tato mafutanga nei to tele lava sama tu ia po ia wa la ona ia le nga fa tia male nga fa ia ile tua ia ile loto tele ia ole mal il tato fina ngo fa nei na tama matina matsua mal lo le mafutanga ia tupu matamali ia le tunu ia e la ngona ia le nga fa tia male fafta ia ile tua ono le o ila tau nei o lo langolangoa ma le malosi le ngate te talo ia o le alo lofa mai se leni ia wala wala nei finau alo fai nei ia ma skola ta pena mo nei fa moe o lo alo tu nei ia le pesa ma watu le tau fatal noanga ia ma le fionga le li fai lau tusi te le nga ia nonu fasina ia ma se fo ia ele awama tu sai mal tato por kalama ia ma lo fa fai o sa o tala ho le ale mi sta fa ma ile fa so to ya pa o sa mala ko ya pa o sa le pa o sa mal au kala ko kurua ko fa mai wa do ko ki mo le vai me ko pa o sa mal la tato ele fai me tu uma ma fai carapelo ta tau e sauni fai no mo ele la ngona ele e nga fia tele il tau no mai ia o matou tala noa ma sang ia ia ma tatu tu ile tu le tatu fa mo ia ma se foi no fatali atu ia to ia ma la malanga mai isi va ngoni sila ia mai sia tu no ole ke lo pe le fai malanga mai ia o se teimo mol nei o la tato mafuta ai talo mai lua fe lo taxi mo ide pe o tau o le mafutanga mo ide mai pe o na mato tala no male to ina foi ma ka ko mafutanga ni o kilani ile o se nga ia tato o fata o ni tupe po ani melingi male sunga kupel tato me le nda o le nganga ia to ta po mafuta tato mafutanga mai lava mai se o tou tato ina fato e toele tu el muliola wasia ia samo io ole ala fto amola no fa tasi ai ma futa ko tele tato ole na al no telefoni va ia tu vai mai ale ala fto amola no a ole ma futa ai ia ina ia kilani nei la solufu ono ma lufu fitu pero va pi sili le ta ole ile nei ma futanga wal me moni lava to le fo mai no na alua to e a fa vai to tele Mariela to e a fa vai e mai se te mi hole o fa ina I palota la it fa ina ia to o ese mai se fa pule ia to toru no ese tu nei fa le palota fa o la ngona el fa veionis boy pe tai asa ilia ele tu ila to fa to e ai la to ina le tau wa sa mo Mariela le la o tatou va ai tu ia la tala le sa fa na po le matou mafutanga yo la ngona fo lo tang fia na wa fa fe lo fo en po tala maile tala nga mata fa ruono ia len fa filo ia fo ia ma o male fionga le tamatai pai pula ali mal manu ia mal to mafutanga to tele ana po sa fa la tala po ina wa vai atu ta vita le taua wa le a mulu Jerusalema mai sala el e tangi e lo le fia inu le vai fo le fia ma fa le vai le ile au I lo toa Jerusalema alme moni e le fia ma fa tupu le vai sa fia lo le tupu I to to toe Mariela e o au mai le vai